Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ka trép tapi yoh nunggu pat sambung nyan. Ya. Halaman? Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 89. Meunyoe wal wahdaniyatu. Wal wahdaniyatu ay la saniya lahu fi dzatihi wala fi sifatihi wala fi af'alihi. Salah satu daripada sifat yang subut bagi Allah adalah sifat Ahad, pengertian daripada Esa adalah nafi nyang menduakan baginya Allah, nafi menduakan baik pada sisi wujud zat, nafi menduakan pada wujud sifat, dan nafi yang menduakan pada wujud af'al. Dalam penjelasan sifat yang terakhir daripada sifat salam adalah sifat wahdaniyah. Sehingga sifat pertama daripada sifat salam, qidam sampai akhir wahdaniyah, keulimong-limong sifat tersebut adalah untuk menentukan sifat wujud yang ka subut bagi Allah. Artinya, bila taneuk peugah rincian, Allah itu Ahad, tapi adalah Ahad tersebut terikat dengan limong boh sifat. Yang dimaksud dengan wujud adalah terikat dengan limong boh sifat. Wujud nyan harôh na diikutsertakan sifat qidam, wujud nyan diikutsertakan sifat baqa, dan wujud tersebut diikutsertakan sifat wahdaniyah. Artinya, wujud tersebut harus bersih daripada segala sifat-sifat yang sifat nyan merupakan jeuet keu sama dengan alam. Kalau sifat yang harus sama bagi alam, maka sifat nyan adalah menyatakan tidak ada, dengan istilah adalah salab. Artinya, sifat yang na jiduek adam qabla wujud bak Allah adalah adam. Salab. Sifat nyang na jiduek adam ba'da wujud pada Allah salab. Sifat yang kira-kira meumasalah antara wujud Allah dengan wujud alam, sifat nyan adalah salab. Akhir jih, sifat yang meuna saniya bagi wujud Allah Taala adalah sifat tersebut salab. Apabila salab padit-padit macam nyang na, maka adalah wujud Allah Subhanahu wa Taala ka sah mukhalafah dengan alam. Apabila limong boh sifat nyoe hana salab bagi Allah, maka sama dengan wujud Allah mantong meumasalah dengan alam. Sehingga, antara terinci dengan satu-satu dan akhir jih kepada limong adalah wujud Allah bukan karena sudah hilang adam. Wujud Allah kon karena gohlom meurumpok dengan adam. Tetapi adalah wujud Allah karena pada Allah hana adam. Dan wujud Allah karena pada Allah Taala hana memang diakhiri lé adam. Sehingga meunyoe wujud karena adalah hilang adam, maka wujud nyoe gohlom memang mukhalafah dengan alam, atau wujud tersebut sementara gohlom meurumpok dengan adam, maka wujud nyoe pih kon mukhalafah dengan wujud Allah Taala. Mantong meumasalah wujud Allah dengan wujud alam. Nah, nyang peureulée kutanyong? Kiban? Ya? Hana. Singkat kata, pakon ka troh na bak alam? Jawaban, karena hilang hana. Pakon troh carông bak alam? Jawaban, hilang bodoh. Pakon na buet bak alam? Jawaban adalah gadôh iem. Balek bak Allah. Kenapa geutanyoe akui Allah itu na? Karena bak Allah hana sifeuet hana. Pakon keu jeuet adalah carông bak Allah? Karena bak Allah hana sifeuet jahé. Pakon keu jeuet na buet bak Allah? Karena bak Allah hana sifeuet iem. Itulah makna salaf. Jadi, meunyoe nan perbedaan antara wujud zat, wujud sifat, dan wujud af'al, sama dengan wujud zat, sifat, af'al pada alam adalah i'tibari. Sedangkan wujud zat, sifat, dan af'al pada Allah itu adalah mutlak atau zati. Maksud dengan zati hana meudaleh ngon sapeue-sapeue pih. Sedangkan i'tibari adalah memandang. Memandang ka hana lé hana, geukheun na. Memandang hana lé bangai, geukheun carông. Memandang hana lé iem, geukheun ureuëng peubuet-buet. Itu kon kerja sebenarnya. Karena itu adanya adalah hana zati, tetapi paling-paling na itu ismi. Nyang peubuet gobnyan, ureuëng peubuet-buet. Ada yang nanti piyoh peubuet gobnyan, ureuëng duek, padahai ureuëng sidroe tang nangko. Jadi Allah Taala keuneuk kheun, pakon Allah Taala kaya dan carông dan, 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 disebabkan karena adalah barang yang sama ngon manusia bak Allah hana. Carông Allah karena hana jahé. Carông manusia karena hana lé jahé. Kaya Allah karena hana miskin. Kaya ureuëng karena ka gadôh gasien. Na ureuëng karena hana lé hana, sedangkan na Allah karena hana sifeuet hana. Ka, terus? Mudah meunoe istilah, ya. Jadi, meunyoe nan teucok kesimpulan, qidam, baqa, mukhalafah, qiyamuhu, wahdaniyah, nyoe adalah untuk menunjukkan, untuk melakukan salab adalah fil wujud. Kon menafikan salab pada maujud. Salab fil wujud, sekaligus akan salab pada maujud. Ha, sehingga takheun, Allah Taala adalah mukhalafatuhu lil hawadis. Pat mukhalafah? Fil wujud. Meunyoe tapeugah Allah mukhalafatuhu lil hawadis pada maujud, nyoe hana lumpang sasaran. Allah hana sa ngon alam. Nyan tapeugah Allah hana sa ngon alam, hana sa ngon bau, hana sa mata uroe, nyan hana sama nyan fil wujud, hana sama pada maujud. Ya? Hana sama pada maujud. Kon hana sama pada wujud. Nyan hana sama bak maujud. Allah hana sama ngon mata uroe. Jadi Allah dalam posisi na, mata uroe dalam posisi na, sama-sama nyang na tasama lakukan perbedaan. Jadi Allah nyang ka na ngon mata uroe nyang ka na hana sama. Nyoe sama dengan mukhalafah fil maujud. Meunyoe mukhalafah fil maujud, fil wujud, takok. Hana takok, jeuet mukhalafah, jeuet. Jeuet hana mukhalafah. Tetapi nyang rajih han jeuet mukhalafah fil maujud, mukhalafah fil wujud. Meunyoe mukhalafah fil wujud bak maujud hana payah tanyong nangko. Tapi meunyoe mukhalafah fil maujud bak wujud mantong muwaham, apakah mukhalafah atau tidak? Na meuri beda ni kan? Ya, meunyoe nan tangieng teuk, qidam baqa nyoe peue peugah nyoe? Untuk mempertempatkan wujud, kon mempertempatkan maujud. Teuntèe perbedaan. Kalau geutanyoe yakini Allah Taala saboh zat yang wajibil wujud, maka dengan sendiri jih Allah itu zat yang maujud. Cuma karena wujud Allah Taala bidzat, maujud Allah Taala juga hana kira-kira terikat dengan peue-peue yang lain. Sehingga demikianlah yang kira-kira neupeugét lé Teungku sifeuet salab, qidam, baqa, mukhalafah hingga qiyamuhu. Meunyoe meunan, watée taneuk peugét perbandingan lé geutanyoe kiban mukhalafatuhu lil hawadith, Allah hana sa ngon alam. Meunyoe tapeugét cuntoh Allah hana sa ngon mata uroe. Nyoe, tapi kurang tepat. Karena kan deungoe peugah Allah maujud, deungoe peugah qidam, maka nyoe untuk menentukan wujud. Meunyoe menentukan wujud, teuntée soe teungoh jih mukhalafah fil wujud. Kiban makna jih? Wujud alam óh lheueh gadôh adam. Wujud Allah hanjeuet gadôh adam. Pakon wujud Allah, wujud alam harôh gadôh adam? Karena pada alam na adam. Wujud Allah hana payah gadôh adam. Pakon hana gadôh adam wujud Allah? Karena bak Allah hana adam. Ka abéh. Na meuri mudah meunoe, Teungku? Mudah that meunoe, Teungku. Untuk tamaklumi bak Allah hana adam, ka tameurunoe jameun, wujud na Tuhan, mustahil. Nyan kan? Cuma itu nyang ka tapeugah mustahil troh hana, kan? Nyang keunoe nyang hai bacut, Teungku. Sebenarnya kon mustahil troh hana bak Allah Taala. Mustahil na hana, Teungku. Ka kabur tu? Itulah. Nya ka troh. Jadi, cara penafsiran yadullah fauqa aidihim. Kiban teuma? Nyan ka kiban ka tafsir nyan, nyan. Ya. Ngon karena mukhalafatuhu lil hawadis. Dengan karena na qiyamuhu binafsih. Peue atra nyang nafi bak Allah Taala nyoe? Qiyamuhu binafsih takalon dalam tulisan, la hajata ila mahallin, wala hajata ila mukhassisin. Kiban dong makna? Allah hana meuhajat keu, ya, nyang keuh hana meucaroh lagoe. Hana meuhajat keu teumpat, bunoe janji mukhalafat qiyamuhu meuikat ngon wujud. Ya. Geutanyoe hana meuhajat keu teumpat, Tuhan nyang kana hana peureulée langét, ya. Nyoe meunan? Kon ko. Meunurot tulisan lam kitab, la hajata ila mahallin. Geuôi sigoe ukeue jih peue atra? Ai ila zatin ghaira zatih. Basa jih adalah qiyamuhu binafsih, Allah hana peureulée keu bahan untuk wujud. Hana peureulée bahan untuk wujud. Meunyoe hana peureulée bahan untuk wujud, peue atra nyang gadôh? Wujud na, bahan untuk wujud, peue atra nyang gadôh? Ya? Peue atra nyang gadôh? Gadôh ureuëng peugét. Sabab hana bahan keupeue tukang. Nyoe Teungku. Nyoe Teungku. Gadôh zameun, meunyoe hana peugét keupeue watée. Gadôh teumpat, meunyoe hana peugét keupeue teumpat. Gadôh kaifiat, meunyoe hana bahan, hana potongan kah? Ka nyan kan? Ya, jadi jaroe mata mulut itu kaifiat Teungku. Sama dengan qiyamuhu binafsih, mata-mata, jaroe-jaroe, hana pun na lé, payah ka gadôh lé. Até ka hana, padahai hana, meurumpok lam Quran yadu, ya, baru tak ilah buat tahap tu, Teungku. Nyang ka teuntée lé, jaroe hana, mata hana, dumpeue hana. Peue makna jipakai keu hana? Karena dengan na itu na potongan, kiban barang nyan bulat. Kiban barang nyan na jaroe, kiban barang nyan na aki, sama dengan jih anggota nyang na pada makhluk itu menunjukkan adalah kaifiat. Apabila menunjukkan kepada kaifiat, sama dengan kita telah akui adalah wujud, wujud ghairu, na bahan. Apabila takui na bahan, sama dengan bak Allah Taala kana saniya. Karena nyang meuduakan, meunyoe kana saniya sama dengan hana wahdaniyah. Otomatis meunyoe Allah na model sama dengan kon ureuëng peusidroe Tuhan. Meunyoe na potongan. Jadi nyang geutuléh lam Quran, tapi kat adalah laisa kamitslihi. Nyan mandum teumaklum teungoh tabeuet. Wal kafu ziyadah. Ka mana tuléh lam kitab nyoe? Keuh itu ziyadah. Meunyoe teukeue ziyadah bak kamitslihi, jeuet keu makna laisa mislu. Peue makna laisa mislu? Hana model. Ya, nyang keumeun peue nyoe? Hana model. Pakon keu jeuet hana model? Karena hana bahan. Meunyoe nan, yadullah fauqa aidihim, pulan-pulan numpu bakri teuma. Ya. Takalon teuk nyang layak yadun bak Allah Taala peue atra. Nyoe ka tadasarkan ateueh peue atra nyang ka neukheun lé Imam Malik. Kan? Ka tadasarkan ateueh meunan. Peue kheun meunan jih, istiwa maklum, yadun maklum, kaifiat majhul. Kemudian adalah soal anhu bid'ah wal iman wajib. Wal kaifiat majhul. Artinya apa makna wal kaifiat majhul? Model hana. Model hana, Teungku. Kon model hana tatu'oh, Teungku. Kita wal kaifiat majhul, model hana tatu'oh, Teungku. Tapi model, mungkin na model bak Tuhan pun sama dengan patah. Nyoe keuh kamitslihi mantong, mantong hana ziyadah. Jadi peue cit bak Allah Taala kon hana tatu'oh model, model hana. Ya. Barangkapeue jeuet. Yadun, artinya beda pikir timoh hinoe keunoe. Pakri cit, ya, yadun yaliqu bih peue atra, nyang layak yadun bak Allah peue atra, ya, terserah, asai bèk meumasalah. Cuman bèk tapikir yadun nyang yaliqu, tapi dia timoh na, tapi hana sama jaroe ureueng, jaroe teuk umpama. Tapi sama-sama punya jaroe. Ayo jeuet. Ya. Jadi, meunyoe jaroe ureueng hana sama ngon jaroe teuk, sama dengan mukhalafah adalah pada kaifiat. Kon mukhalafah pada kaifiat nyoe. Sama dengan pada Allah na model, pada manusia juga na model. Cuma model manusia dengan model teuk laén, model Allah ngon model hamba. Jeuet nyoe. Ya. Jadi, ureueng nyang ka menganggap Tuhan nyoe na model, berarti Ka anggap Tuhan na bahan. Na bahan. Berarti ka luwa garéh, ya? Ya, Tuhan dah keudroe keunan. Ya. Ya, ya, ya. Tuhan dah kheun. Tapi sama dengan mau tidak mau, kata kau, ya Allah na bahan. Pakon? Karena secara logika na model karena pengaruh bahan. Ci pinah bahan, pinah model, ci pinah. Bangunan jeuet, kuéh jeuet, dumpeue jeuet, pinah bahan, ci peugöt model. Ha, meurumpok nangko. Pakiban secara ureueng nyang didong istiarah, peuseuem makam istiarah dengan makam. Nyan keuh makna yadun keu nyan. Ya, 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 berarti jawaban nyang kutanyong bak pertanyaan hinan jawaban ni. Di perincian, makam Tabuniyah, makam Tabuniyah, makam Makniyah. Ya, ya. Jadi, pakiban penempatan. Ya, karena, ya, jiék nyan kepada keyakinan. Nyoe geutanyoe adalah golom jiék kepada makam adalah la maujuda. Mantong geutanyoe dalam makam la ma'buda atau dalam makam la matluba. Meunyoe ka jiék bak makam la maujuda, hana meugabuek pih. Pakon keu hana gabuek? Nyang na Allah, nyang kon Allah hana. Adak jaroe-jaroe keudeh hana ngon sabu salah nyan. Kan? Tetapi makam la matluba, la maujuda, apapun cerita jih kan na mantong. Na nangko, na ureueng, na jaroe, na, na, na. Sama dengan tatakheun tatakot teuntang keudeh, tatakot teuntang keudeh. Pakon tatakot sa keudeh? Sabab na barang nyan nangko. Di ureueng la maujuda hana ngon soe keuneuk sa teuntang. Andai kheun jaroe ngon soe keuneuk sa. Karena janji bunoe bèk na bandeng. Bandeng hana ngon soe sa, ngon soe buet noe. Sidroe geuh, hana buet. Mampu geutanyoe keudeh bak makam nyan. Hana payah peugah sapeue-sapeue pih. Saja nangko. Ha. Paling-paling geutanyoe mantong bak leungkap awal, ya. La ma'buda illallah. Nyan pih mantong meunan-meunan nangko. Ha, meunyoe la maujuda sama dengan pakri. Laén daripada Allah hana wujud. Cuma istilah ureueng nyoe adalah kon makna jih hana maujud di dalam zati, hana maujud di dalam surati. Tetapi la maujuda bak ureueng la maujuda illallah, la maujuda fi zat. Sedangkan fi surah maujud. Mafhum fi surah maujud nyoe, bak kayèe na, rumoh na. Sidroe ureueng nyang ka trôh bak makam nyan takurong lam rumoh nangko. Takunci pintoe, nangko teubiet, hana rot lôn teubiet. Pakon na pintoe, nyan na ka pintoe bak nangko. Ha, jadi istilah droe keu ureueng nyoe. Istilah nyoe hana tacok, tapi istilah dengan istilah fiqah, fuqaha nangko. Istilah memang usul hana tapikat dengan istilah fuqaha. Istilah usul, adalah tiep sesuatu yang posisinya ada diapet lé dua tidak ada, maka dia itu tidak ada. Sesuatu nyang na jiapet lé dua hana nangko. Nyan adak na pi istilah ureuëng nyan hana nangko. Na teugama jiapet lé dua hana nangko. Barô hana, uroe nyoe na, singoh hana. Jadi apapun alam di jih sebelum jih adalah adam, alheuh nyan neuijad, alheuh nyan baru troh jih fana. Meunyoe na tiep barang nyang jiduek lagée nyan beuntuk jih, adak na pi hana. Toh nyang na Allah, bahkan karena Allah hana jiapet lé dua adam, karena Allah qidam, Allah nyang na. Nyan istilah nyan. Bukan bak demikian teuh hana teupeu na pi hana bak kayée, hana bu, hana rumoh, na dumbu bak ureuëng nyan ke. Tapi di dalam nilai ureuëng nyan adalah dalam keyakinan ureuëng nyan, dalam kepercayaan keimanan geuh, dalam pelaksanaan hana. Itanyoe paling-paling hana dalam penyampaian. Ya. Dalam penyampaian nyang tapeugah hana, tetapi dalam bawaan teuh payah taakui na nyoe nangko. Cuma tinggai geutanyoe pakri, adak na pi hana, hana taksir. Ha, nyoe ka teumasok kira-kira jih ainul yakin nangko. Makam ainul yakin na bu, na Allah, tapi bu adalah memang penyebab untuk droe, tapi kon bu peudroe. Ha, nyan ka ainul yakin nangko. Ya. Tapi bak ureuëng jih pakri, bu-bu hana nangko. Peue jeuet pajoh? Ya, bék tatanyong meunan. Bu nyan geukira hana, adak pi na, surah sagai jih, hi sagai bu. Berarti gurée, makam makaniyah berarti bukan la ilaha illallah, Allah. Kiban? Makam makaniyah. Kon dalam arti hana payah la ilaha illallah, hana payah nafi sebab di, kenapa kon? Karena hana nyang mewujud lagi ka Allah, Allah, Allah. Atau istilah watée lam huwa, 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 dia dengar hu, hu, hu. Tapi nyan adalah kon tiru tu. Meunyoe dia terdengar sidroe teungku ataupun sidroe memang hamba Allah kata ureuëng nyan tatiru, nyoe ka ada nyoe tu. Ya, ya bi tatiru hu lah dan tu. Baca, oh. Ya. Apa nyoe, la yaftaqiru ila mahallin, berarti hana berhajat kepada bahan. Untuk takut nafi, Allah Taala berhajat kepada tempat nyang lagée nyoe duek nyoe, berarti peue? Karena memang peureulée taboh, peureulée cupe bak boh timphan karena na u, karena na teupông, karena na pisang. Si peugét timphan bék na bahan, pat putra lakée jih. Peugét timphan bék na bahan, teupông bék na, pisang bék na, u bék na, ôn bék na, pat taboh. Lam ulée ya keuh? Ya? Ka hana payah boh. Jadi, dia sudah peugét timphan peureulée cupe kon karena timphan nyang peureulée keu cupe. Karena na bahan bak timphan, pinah bahan kosong nangko. Nyoe nangko ka? Kan peukeun untuk tapenafi teumpat lagée tanyoe duek nyoe. Hana peureulée. Boh ka taseurok likot beujarak lom nangko. Yo gohlom neupeugah sapeue lé Tuhan puna nangko. Pak duek. Hai, arah-arah kalau peugah tu. Nyan, ka tatanyong nyan, nyang iteumé lé akai nangko ka. Bék tatanyong pat Tuhan, naudzubillah kon. Bak watée nyan Allah dalam posisi wujud nangko. Tapi nyang teuh makan Allah. Teumpat Allah Taala pat? Alas sama, alal aras, alal ard, atau pat? Tinggai dikheun, beureueh hana pat duek gohlom na donya, meunyoe ka lheueh donya ka geujak duek sama ngon ureueng nangko. Jadi padahai Allah Taala, posisi Allah beurangkajan mukhalafah. Beurangkajan mukhalafah. Mukhalafah yôh gohlom na alam Allah hana teumpat, lheueh na alam han jeuet meuteumpat. Yôh gohlom na alam neupeugah lé Tuhan hana ada teuh, enteuk lheueh alam han jeuet miyueb. Pakri cit hana miyueb, hana teuh nangko. Karena wujud ateueh miyueb itu adalah sifat alam nangko. Wujud, ateueh, miyueb, luwa, dalam, ubit, rayeuk, tawa jiôh itu sifat alam. Padahai sifat alam sama dengan semenjak terjadinya alam. Sebelum Allah mengijad alam, Allah dalam posisi wujud, meuhana soe ijad. Nyan bak watée nyan hana ada teuh, hana miyueb, hana luwa, hana dalam. Jinoe pat, nyang keu bak watée nyan pat, nyang keu meunan jinoe nangko. Jadi meunyoe meunan dia nyang geutuntut bak geutanyoe pakri, nyang geutuntut harôh mukhalafah, hana geutuntut zat nyang ka mukhalafah kiban. Nyoe jeuet nangko. Nyang geutuntut bak geutanyoe tamita cara beumukhalafah Allah dengan alam. Ka mukhalafah? Allah nyang ka mukhalafah kiban, nyoe tam. Karena meunyoe tamita kiban Allah nyang ka mukhalafah, sama dengan masalah alam tu. Nyang kheun la tafakkaru fi dzati, nyang. Kon la tafakkaru, bèk pike-pike nyan, nyan teungku salah that, jak cari macam-macam nyang kiban-kiban. Kon nyan nyang geutham teungku. Nyang geutham Allah nyang ka mukhalafah dengan alam kiban, nyoe geutham pike. Pakon geutham pike? Alam Allah kadim, akai hadis. Pike barang kadim ngon barang hadis kan mita hék ni. Ya kan? Ya, geutham ya rugoe buet mentah na buet. Tapi alam adalah baru. Kiban beda Allah dengan alam. Pike bak alam. Dia pun. Karena dia punya cara kita mu, hana cara kamu sama-sama baru. Berarti baca tu Ibrahim, tentang masalah bunoe, itu tentang masalah tempat apa yang terjadi bak laut itu kan, kenyang kan? Ya. Berarti pakiban cara bak lafai la ilaha illallah ngon Allah menentukan tasbih. Ya. Pakon keu jeuet la ilaha illallah? Karena geutanyoe adalah dalam pandangan teuna laén. Maka meunyoe hana tapeuhana, sang-sang jih-jih roh. Tapi di ureueng jih hana lé peureulèe, karena hana sapeue na laén, tinggai teuk Allah, Allah keupeue mangat peugah hana tu. Barang hana keupeue payah jak peugah hana hari nyoe. Di geutanyoe na barang nyang kon Allah na, tapi han taaku jih nyoe Tuhan. Di ureueng jih hana barang sapeue pih. Hanya tinggai langsung aku Allah mantong. Jadi, dari barisan tiba makna la ilaha illallah kon la ma'buda. Meunyoe la ma'buda nyoe hana tapeuikat lagèe nyang ka geumaklum lam kitab geutanyoe nyoe, sama dengan enteuk teumasok nyang ma'bud bihaq pih gadôh kan? Tapi la ma'buda bakri. La ma'buda adalah nyang kon ma'bud bil haq. Apakah nyang kon ma'bud bil haq? Na. Ha, itu tergantung kepada kalimat. Na nyang kon ma'bud bil haq adalah dilalah lafziah. Sedangkan adalah dilalah aqliyah dan imaniyah, hana dari ma'bud bil haq nyang ghairullah nyan. Nyang kon Allah na ma'bud bil haq, hana. Tetapi adalah ma'bud bil haq nyang kon Allah Taala. Yang menyangkut dengan kalimat na, bisa jadi na, sama dengan waham kena. Sabab nyang ka tameurunoe ilahun isim nakirah. Meunyoe isim nakirah saboh lafaz yang menunjukkan kepada satu makna, tapi tidak terbatas afrad. Ka beuna leubeh nyoe? Peue makna ilahun? Ma'budun bihaqqin. Sama dengan bisa jadi satu, bisa jadi leubeh. Nyoe bisa jadi leubeh, hanjeuet bak itikeuet. Itikeuet hanjeuet bisa jadi leubeh. Bak droe buet hanjeuet bisa jadi leubeh. Bak lafai? Ya, karena jibi waham sang-sang leubeh. Soe tukang bri waham? Bak geutanyoe na meuri waham leubeh, maka payah takheun la. Jadi bak teungku meuwaham Tuhan, bak itikeuet lôn hana, bak droe buet hana, man pakon nyang meuwaham, bak lafai. Soe tukang bi lafai, soe tukang bri waham, lafai. Lafai toh? Lafai ilahun, pakon bi waham leubeh, karena dia isim nakirah. Sedangkan Allahu hana leubeh bak satu, karena dia isim makrifah. Maka meunyoe nyan nyang la nyan toh? Nyang toh nyang la? Nyang meuwaham. Nyang meuwaham nyang la, nyang hana meuwaham. Hanjeuet la meunyoe la nyang hana waham la, ka habéh mandum teungku. Ha, hanjeuet. Nyang waham nyang la. Ha. Man peue makna nyang meuwaham la? Makna meuwaham peue nyang meuwaham tatulak, nyang meuwaham tapeuhana, nyoe leubeh lom hanjeuet. Pakri cit nyang toh takui hana, nyang kon toh tapeuhana, nyang toh takui hana, nyang hana niko. Nyang toh takui na, nyang na, nyang takai niko. Kon nyang toh tapeuhana, nyang hana, rugoe peuhana, hana roh tanyoe kawai hana niko. Jadi makna la ilaha illallah istilah nyang toh nyang takui hana dan nyang toh nyang takui na. Ma'bud bil haq nyang kon Allah takui hana. Pakon takui hana? Karena hana. Ma'bud bil haq nyang Allah takui na. Pakon? Karena memang nyan na. Itulah makna la ilaha illallah ni. Nyang jawab waktu tentang yang masalah tasbih, yang masalah sebab. Benar? Masalah? Imam cakalah. Ya, nyang kheun makam musyakalah, kiban na ureueng kheun makam musyakalah. Ya. Makam, kadang makam tabi'iyah, makam maqliyah, guna kalau penjelasan, makam tabi'iyah itu mengisbatkan nang. Ya. Makam musyakalah kiban. Istilah nyang geuistilah lé ureueng usul, hanjeuet tapeugét istilah nyang taistilah geutanyoe. Istilah musyakalah kan peusabian trok makna jih. Ka nyan keuh? Ya. Ban tanyong ho kajak, keuneuk jak keudeh ikei, keuneuk tanyong ho kajak, tajaweueb ikei, kan nyan musyakalah. Ha. Tetapi bak tauhid nyoe nyan keuh? Ha? Ka nyan keuh? Ha. Bisa jadi adalah muskil bak nyan. Artinya barang yang agak sulit dipersoalkan, sulit dipertanyakan. Maka karena kebetulan tanyoe majlis taklim, nyang majlis jeuem mimbar khutubah ataupun bak lapang umum, ya peugah ya tanyoe nangko. Maka nyan majlis taklim nangko. Meunyoe majlis taklim wajéb peugah nangko. Artinya karena lagèe nyan tu tamé tanyoe peugah jeuem mimbar Jumaat nangko. Laju lah nangko. Ha, jadi bèk hue keudeh kan? Karena di tanyoe tukang peugah bisa jadi ureueng gampông nyan, bisa jadi khatib undang. Lé tapeugah ada jawa laén nangko. Nyang teuntèe nangko, nyan teungku imum syiah ngon penduduk kan. Yang kedua, lé tapeugah nyan hana deungoe peugah penjelasan sehingga panyang lé meuhue salah nangko. Ha. Lagèe meuhue panyang salah lahé Allah bak alam nangko. Ka lheueh tapeugah, ka lheueh di ureueng deungoe ka jeuet keu miruen keuh, tanyoe ka tapeugah ka jaweueb nangko. Apakah memang lahé Allah Taala bak alam, memang Allah hinan jeuet? Atau nyang sidroe ureueng teuma contoh nyang deuh na Tuhan bak taeu alam, meunyoe Allah alam hana taeu, hana teupeu na Tuhan. Atau na makna jih? Ya, tateukeudi bèk neupeugét alam lé Allah Taala, soe teupeu na Tuhan. Hana neupeugét alam, soe teupeu carông Tuhan nangko. Hana neupeugét alam, soe teupeu kira-kira nyang menyangkut jih teuga Tuhan. Hana deuh. Meunyoe nan deuh Allah bak alam, lahé, lahé kon jeuet nangko. Lahé teuga, lahé carông, lahé sidroe, lahé, lahé bak taeu alam mandum. Mah hana tapeugah tanyoe bakri, muma ureueng deungoe nangko. Karena nyang tapeugah nyan kon ureueng ka tingkat makam tinggi watèe nangko. Jadi keupeue tapeugah meunan, lôn peugah meunan nyak mumang ureueng sama dengan tu. Ya, kon deungoe. Ha. Mantong ureueng peugah, keupeue peugah keu lam kitab, memang lam kitab lagèe nyan tulisan nangko. Lam kitab lagèe nyan tulisan nangko. Tapi enteuk lagèe peugah lam kitab tulisan geubri penjelasan. Hanjeuet tapeugah tanyoe di mimbar-mimbar umum. Karena peugah di mimbar umum, maknanya ureueng deungoe bervariasi dan penjelasan jih hana jiteumeung nangko. Jadi, meunyoe nan salah kon salah penyampaian, salah adalah cara penyampaian. Nyan nyang menyangkut dengan fiqah nangko. Astagfirullah, nyang menyangkut dengan usul. Nyang menyangkut dengan fiqah nangko, karena ayuh nyoe beuet-beuet nangko. Salah saboh daripada bateue seumayang teupèh zakarun. Teupèh unsayaini. Ci peugah nangko nyan. Teupèh nyoe hana bateue seumayang. Antai jiulah lé ureueng laén nyoe teupèh nyan jipeugah nangko. Ci peugah nangko. Jéh jipeugah saboh teuk kon nyan kon unsayaini peugah. Geupeugah teungku baroe mat pulen hana gadôh seumayang. Ya. Jadi nyoe bahasa-bahasa meunoe jipeugah nangko. Ya. Ureueng Aceh kheun hana jeuet madé keu manoe. Maka na itu teuneuk drop manok, maka payah tamadé keu manok kan. Berarti ureueng jeulaih jih nabi-nabi nyang kira-kira peukheun na teujok keusalahan di bak pandangan macam fiqah, tapi hana jeuet takheun salah ya. Memang nyang takheun salah desya. Nyang masalah Allah Taala. Salah desya nangko. Ya, ya. Pakon keu jeuet na jatuh salah bak nabi. Ya. Hinan salah, pat laén bak neupeutroh huköm jeuet na salah lom. Jeuet na salah nangko kon mustahil. Meunyoe sapat ka item dua lhèe pat meusti jeuet na nangko, walaupun hana nangko. Meutika ragu nabi nangko. Hana that até. Meunyoe pat salah, laén teukot salah lom. Kadang-kadang cit kon lhèe, kon peue rakaat nyang lhèe, kadang cit lhèe nangko. Kan bisa jadi. Maka karena nyan keuh neupeugah lam huköm adalah nabi wajib ismah. Main peucihi. Ha, itulah suri kawan nangko. Suri menurut makam. Makam beliau adalah itu sudah dianggap satu kesalahan. Tapi meunyoe makam kon makam adalah ureueng nyang ka teubak tingkat watèe, ha, kon makam mukarrabin, maka dia itu adalah taat. Sehingga istilah dalam ayat-ayat tersebut, hasanatul abrar, sayyi'ah muqarrabin. Meunyoe tamé bak reutak geutanyoe lhèe goe gèt. Teutamé bak Nabi ka hana yum nangko. Maka mangat that tanda nangko, mangat that tanda nangko. Neujak Abu Kuta keunoe trôh Sigli, neujak pajôk jal jép ie Abu, inan tapeuduek nangko. Gèt Abu jép ie nan. Pane gèt. Geutanyoe leubèh bak gèt inan. Itulah makam muqarrabin. Ulôn laén salah jak bi ie Abu Kuta awak nyan nangko. Itu nyang meusara jalan mantong, mantong gèt kan? Ka, ulang. Meunyoe meunan adalah makna wahdaniyah, yaitu la saniyah, hana nyang menduakan. Menduakan sehingga wujud. Garéh rayeuk menduakan jih adalah garéh rayeuk dua nyang menduakan. Yang pertama menduakan adalah, yaitu la hajata ila fa'ilin ataupun mukhassisin, wala hajata ila mahallin. Singkat jih, keu bahan hana meuhajat untuk na, ureuëng peujeuet hana meuhajat untuk na. Nyan talazom di jih. Meunyoe seumén beusoe anoe dumpeue hana, tukang ka hana payah pinta u rumoh nangko. Meunyoe bak Allah Taala hana bahan, ureuëng peugét Tuhan keupeue tatanyong soe Tuhan. Terkecuali ka na bahan, tapi talazom jih. Meunyoe meunan Allah Taala hana meuhajat kepada fa'il, kepada mujid nyang kon droeneuh, dan Allah Taala hana meuhajat kepada mahal. Mahal dalam kitab, dak lam kitab nyoe sang meunan, lam kitab di ateueh nyoe juga meunan tuléh, "La hajata ila mahallin," neuai sigoe teuk lé Teungku peugét syarah. "Ai ila zatin ghaira zati." Pakon neuai, bék teugambar Allah hana meuhajat keu teumpat, hana peureulée keu bumoe bak duek, bék tujoh keunan Teungku. Pakon? Karena ila mahallin, ai ila zatin. Artinya sama dengan hana meuhajat kepada bahan fil wujud. Meunyoe meunan, wujud Allah hana peureulée bahan, pakon keu jeuet wujud Allah hana peureulée bahan, hana ureuëng peureulée ureuëng peujeuet, karena wujud Allah kan adalah geuijad. Tetapi wujud Allah Taala adalah wajibil wujud. Nyang peureulée kepada bahan dan kepada mukhassis adalah barang nyang geuijad. Meunyoe barang nyang geuijad, meunyoe tapeugah bahwa Allah Taala na bahan, sama dengan Allah Taala diijad oleh mujid laén. Teuntée ujong teuk meunyoe meunoe lazem dua tasalsul lah. Ha, nyoe hana peureulée lagi. Ha. Ka nangko, kiban lom nangko. Ya. Ci nyan makna Teungku Sam. Peumahan, pane neukheun lé Teungku peugét kitab. Ila mahallin, ai ila zatin. Kon geuai lam kitab Teungku? Man bak ladôm kitab hana geuai. Man meunyoe yôh tabeuet awai deh. Allah tidak menghajatkan kepada tempat. Laju teugambar langét bumoe Teungku. Nyoe adalah nyoe dengan nyoe, tetapi mukhalafah bak maujud, bak wujud hana haba lom. Sama dengan hanjeuet meunan Teungku. Gleh bak urang beugleh Teungku. Meunyoe bak wujud beugleh sama dengan bak maujud pasti gleh. Ha, meunyoe meunan nyang geukheun sama adalah peue sama, sama fil wujud. Meunyoe sama fil wujud antara tutue ngon kuweh saban Teungku kah? Nyoe saban Teungku? Saban tutue ngon kuweh. Tapeugah tutue ngon kuweh saban kan dianggap hana normal kan nyoe Teungku. Tapi nyang normal nyan keu ureuëng nyang kheun kuweh ngon tutue saban Teungku, saban geuseuôt. Oh, hana sehat Teungku. Nyang sehat nyan keu nyang beutôi Teungku. Di tutue beuna ureuëng peugét, di kuweh beuna ureuëng peugét. Di tutue na bahan, kuweh beuna bahan. Mak meunyoe sama meusaban teuk, karena laén bahan kan beulaén Teungku. Seukira kok bahan kuweh ngon bahan tutue saban, saban nyan lé Teungku. Man meunyoe meunawoe beuet Teungku, kadang-kadang tajak keunoe diantak aneuk miet, teungoh neuseumeubeuet abu i balée Teungku. Man ka geuboh Teungku peugah teuh ureuëng beuet nahu pungo Teungku. Peue tan geupeugah lé Teungku abu i balée ka glah tujoh glah na, hana teupeue tanyoe Teungku. Nyo. Allahu Akbar. Nyo. Nyang akbar nyang beurah. Peunan? Allahu Akbar, nyang akbar nyang tu. Ya, nyang akbar zat. Zat Allah. Man meurayeuk tu, zat bunoe hana bahan, pane rayeuk tu. Ha? Man meunyoe Allahu Akbar rayeuk, karena meunyoe sikilo bahan ngon saboh sak bahan, teuntée rayeuk. Tapi meunyoe memang nyang rajih hana bahan muphom keuteut, hana rayeuk Teungku. Hana rayeuk Teungku. Uci nyang rayeuk dan. Mau bina tumpok jih, hana meutumpok hana bahan. Jadi akbar nyan hanya ada sifat. Benar? Karena Allah. Ya beutôi Teungku. Tapi adalah akbar jih adalah sifat zat. Meunyoe sifat zat geukheun akbar kon memang pulaén, tapi meunyoe zat jih siôn, pane geukheun akbar. Meunyoe zat jih sikilo baru takheun akbar bandeng ngon siôn. Meunyoe nan rayeuk itu memang sifat, sifat peue? Sifat zat. Saboh zat nyang hana le bahan, han geukheun zat nyan rayeuk. Saboh zat nyang ubit bahan geukheun zat nyan sifat pane ubit. Meunyoe nan kembali rayeuk dan ubit kepada zat. Kenapa kembali ubit rayeuk kepada zat? Karena adalah zat nyan adalah terdiri daripada bahan. Ya. Rayeuk bahan, rayeuk jih, ubit bahan, ubit jih. Rayeuk dan ubit dua sisi Teungku. Adakala rayeuk tumpok, adakala rayeuk nilai. Rayeuk tumpok umpama jih, rayeuk cit lheueh, rayeuk nilai. Rayeuk cit Teungku. Nyan meuta BO keudeh nyan 2 juta yum Teungku. Meuh dalam Teungku ke? Jadi rayeuk cit kira Teungku. Nyang nafi tsani gurèe sinan dan jelas nafi atau nafi. Ya. Nyang nafi tsani nyang muttasil lagi, ya. Yang nafi tsani la tsaniya sama dengan tidak ada yang menduakan untuk wujud. Menduakan untuk wujud. Makna tidak ada yang menduakan untuk wujud, zat nyang ka maujud hana meudaleh peue laén. Adakala nyang tsaniya mujid, meunan ya mujid, adakala nyang tsaniya adalah itu tarkib. Adakala tsaniya karena murakkab bahan, adakala tsaniya karena mujid. Memang Allah hana bahan, tapi na soe peugah laén. Sama dengan tsaniya cit. Manyak mangat ngon ileumèe akai, di pakri. Hana bahan, na peue geupeugöt, kan payah ipatéh lé ulèe ureueng nangko. Bahan hana geupeugöt, na peue peugöt nangko. Maka deungon sendiri jih, meunyoe kana bahan, maka deungon sendiri jih jilakèe keu ureueng peugöt. Bahan na, ureueng peugöt hana, hana jadi lom keupada buet sesuatu. Ureueng peugöt ka trôh rumoh, bahan gohlom na, gohlom hasé sesuatu. Maka geupeugöt nyang leubeh mudah jiteurimong lé akai teuh. Jadi dalam sisi tauhid adalah akli. Sedangkan dalam sisi fiqah adalah syar'i. Laén hukum adalah subut lisyara', laén hukum subut lil akal. Meunyoe hukum nyang subut lil akal adalah ada tidak. Ada tidak. Sedangkan hukum nyang subut lisyara' jadeh jatuh ada atau jadeh jatuh tidak. Na muphom ke? Nyang ka hana muphom beutôi ka? Hukum akli untuk menentukan adalah jeuet na, jeuet hana. Hukum syar'i menyatakan jatuh atau hana jatuh. Harôh bak Allah neupeutamong ureueng maksiet lam syeuruga. Jeuet neupeutamong? Nyan peue atra? Jeuet neupeutamong? Jeuet hana. Na jatuh peutamong? Nyan ka hukum syar'i teuma. Nyan ka hukum syar'i nyan. Ha, teurimita hukum syar'i pakri. Ureueng maksiet jeuet neupeutamong lam syeuruga, jeuet hana neupeutamong, nyan ka syar'i. Jadi bèk ngon nyoe tameu'en nangko. Meunyoe ngon nyoe tameu'en, beu ureueng ibadat mandum nangko. Dak meunyoe ka seumayang, lôn teuh tamong nangko. Ka nyoe ujong nangko. Ha, hai, karena geutanyoe adalah dua sisi. Yang pertama adalah bicara hukum adalah kerja Allah. Yang kedua adalah bicara hukum ditentukan oleh Allah. Ha, meunyoe han payah takheun teuk adak Nabi Muhammad gohlom teuh tamong syeuruga kan? Ka nyoe? Ha. Adak geukheun Nabi Muhammad gohlom teuh tamong syeuruga nyan peue atra nyan? Hukum akli, hukum syar'i. Na tapeugah bak hukum akli, tapeugah haba nyan sikrek. Tapeugah haba nyan sikrek, nyoe taiem nyoe keudroe, tajaweueb laén nangko. Peue nyang muphom lé ureueng nangko? Gohlom teuh tamong syeuruga. Meunyoe jih gohlom teuh tamong geutanyoe, leubeh lom. Meunyoe jih gohlom teuh tamong sama dengan di jih, adak tapeubuet that pih gohlom teuh teuh. Nyang ujong. Tetapi nyang hukum dalam syar'i pakri, Rasulullah kan Ureuëng peurtama tamong syeuruga kah? Ureuëng peurtama tamong syeuruga. Meuhan hana peugah, kan, "Man ahabbani," kan? Kan kana ma'i fil jannah. Nyoe nan bahasa lagée nyan, lagée bahasa bunoe cit peugah nangko. Hanjeuet peugah bahasa nyan nangko. Keu hinan peuleumah cara nyan, peuleumah bangai peubangai ureuëng nangko. Nabi Muhammad kalon teuh tamong nangko. Nyan peubangai ureuëng nangko. Meunyoe troh bak itikeuet nyoe bi kalon teuh tamong, nyan cit kon peubangai ureuëng. Geutanyoe ka bangai nangko. Nyan leuheun nangko. Mengenai Allahu Akbar. Nyang ka bermakna Allah Maha Besar, kan besar nyan kan bukan makhluk. Benar. Besar. Bék keudeh brat that bak ujong tu. Bak na manusia na Tuhan. Ujong-ujong pih pindah tu. Inilah makna jih teuka bicara mukhalafah, maka nyan keuh nangko. Antai ka bicara mukhalafah, beda ada manusia pih ka rayeuk cit. Itulah makna jih. Jadi, rayeuk bak manusia kon rayeuk bak Allah. Rayeuk bak manusia karena fakri, teuka dudoe. Ataupun rayeuk bak manusia karena hana lé ubeut. Rayeuk bak Allah karena hana ubeut. Ha, peue salah tu? Nyang meuwaham nyang hana teupeue tentang sama rayeuk. Meuwaham rayeuk bak manusia gadôh ubeut, rayeuk bak Tuhan pih wab hana lé ubeut. Maka tentang sama teuk. Tapi meunyoe rayeuk bak manusia karena memang ka gadôh ubeut, rayeuk bak Allah karena hana ubeut, meugurée hana tentang sama nangko. Karena lôn baca bèk na salah, bukan? Makna Allahu Akbar nyan sempurna zat dan sifat. Nyan keuh nangko. Sedangkan rayeuk bak manusia, kon nyan nangko. Nyan beda juga. Sabab nyan makna keu payah meunan neupeugah analisa nangko. Peue makna sampoereuna zat? Rayeuk kon kareuna ka lheueh gadôh ubeut. Carông kon kareuna ka lheueh gadôh. Pakon keu meunan? Kareuna sampoereuna zat. Makna sampoereuna adalah kon awai kureueng dudoe barô sampoereuna, awai bodoh dudoe barô carông. Pakri cit wujud zat, wujud alim. Wujud Allah, wujud sama basar. Wujud Allah, wujud kudrah iradah dan seterusnya. Tentang lafai wahdaniyah. Ya. Wahdaniyah ini dasar kata wahdun, kemudian na tambahan alif nun ya dan ta. Sementara bak sifat-sifat salah yang lain hana tambah. Ini pun faedah. Tambah apa? Bak wahdun nyan kan tambahan dari wahdun jeuet wahdaniyah, nun ya dan ta. Sementara bak lafai yang lain sifat salaf hana tambahan, hana faedah. Geuneuk nyatakan nyang bahwa ahad nyan jiduek bak zat. Kon geuneuk peugah adalah, kon geuneuk peugah sidroe. Geuneuk peusabet sidroe bak zat. Meunyoe ahadun geuneuk peugah sidroe. Meunyoe ahadiyah geuneuk peusabet sidroe bak zat. Meunyoe peugah adalah memang ilmiah, geuneuk peusabet carông bak ureuëng nyan. Meunyoe kheun ilmu adalah meukleh. Arabiah ngon Arab kan namanya? Ya. Ya kawan. Syafi'iyah, jih mandum ngon. Cuma nyang na geuneuk cici peugét perbedaan lé ureuëng, di satu sisi adalah ahadun, di lain pihak adalah wahidun, nyan na. Nah. Tetapi adalah ahadun lain, wahidun lain. Nyan na geuneuk cici peugét. Sehingga ahadun dan wahidun nyan geupeugét perbedaan dasar atra geutanyoe buet ci niko. Bak Allah Taala itu adalah nafi ka muttasil dan nafi ka munfasil. Nafi ka muttasil itu adalah ahadun. Nafi ka munfasil adalah wahidun. Nah. Wahidun nyan ka munfasil. Meunyoe ahadun ka muttasil. Karena gaya nyoe jih la saniya ni. Jadi hana tersusun jadi satu, itu ahad. Hana sidroe teuk nyang sang nyan, itu wahid. Itu ka munfasil kan? Sehingga sama dengan Allah Taala itu ahad dalam nan, dalam hitungan dan ahad di dalam bilangan. Ahad dalam hitungan adalah karena ka muttasil. Ahad dalam bilangan karena nafi ka munfasil. Kiban makna ahad dalam hitungan? Tidak ada saniya. Kiban makna ahad dalam bilangan? Hana sidroe teuk nyang sama. Keujeuet watée neutanyong soe nyang peurunoe agama gata Muhammad sehingga payah lôn patéh, neujaweueb lé Allah Taala, "Qul ahad." Karena nyang pertanyaan pakon neujaweueb ahad lé Allah Taala. Karena nyang tanyong peue bahan keu nyan keuh. Tuhan kamoe dari patong, dari méuh, dari pirak, dari buatan. Sehingga dum nan cidah-cidah bék teuseumah, teuseumah Tuhan gata. Tuhan gata peue bahan? Kan nyan pertanyaan sebab turun asbab, asbab qul huwallahu ahad keuh. Dan jaweueb lé Tuhan, "Qul huwallahu ahad." Peugah saat Muhammad. Peue tapeugah? Allah itu hana bahan. Kan nyan meunan keuh? Walaupun tapeugah Allah itu sidroe, nyoe cit nyoe. Tapi nyang droe buet pakri. Soe Tuhan gata Muhammad peue bahan dari méuh, dari pirak, dari mutiara, dari batée, dari peue Tuhan kamoe tanyong. Tapeugah Muhammad sigat, Tuhan gata hana bahan. Jadi nyang ét makna qul huwallahu ahad, Allah itu hana bahan. Kan, kan? Padahai leubeh mangat meunan tu makna nibak peue laén keuh. Ya, ka muttasil. Nafi. Meunan? Kiban teuma? Tuhan, Tuhan peue tu? Peue salah teuma? Peue salah kheun, tapi bék tapike tanyoe tadi kheun. Bék tapike jih beutôi. Ha, ata beutôi kan dua peue. Beutôi salah sama macam. Beutôi-beutôi sama macam niko kan? Beutôi, beutôi. Peue beutôi? Beutôi salah niko. Ha. Ya. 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 Hana lam bahasa geutanyoe meurunoe-meurunoe hana kalimat nyang tunyok keu makna Tuhan niko hana. Nyang na kalimat itunyok kepada ma'bud bihaq. Ilahun atau Allahu niko. Leubeh bak dua macam nyan hana niko. Walaupun dah makna lé geutanyoe la ilaha hana Tuhan niko. Tapi pakon nyan neupeugah makna lé Teungku nyang peugah. Karena maklum bak geutanyoe, bak keu nyan keudeh nyang phom niko. Dan kheun Tuhan ma'bud bil haq niko. Ya. Ka. Habis? Kiban? Ya, itulah untuk nisbah. Ya. Meunyoe seandai takheun wahdun mantong, salah. Wahdaniyah tu. Wahdun mantong. Wahdun mantong sama dengan kalau untuk isbat, untuk nyatakan, untuk nyatakan. Untuk nyatakan. Bak geutanyoe lam tauhid kon untuk nyatakan, untuk mengakui. Lam tauhid hana meumada kheun peugah, kheun lé ureuëng kafé Tuhan na, Tuhan na, kafé. Jiakui? Lam tauhid kon peugah beutôi, aku. Tapi tambahannya untuk mengakui. Nyak geukheun geutanyoe nyoe ureuëng akui sidroe. Ya, kon peugah Tuhan sidroe. Hebat mana? Nyan bak sifat nyang laén nyang salah kosong hana tamah nyan, Tuhan mengakui. Beda cit, beda that mengaku sidroe ngon peue laén. Beda that niko. Karena timoh peue laén kira-kira peue nyang tapeugah ada beutôi that meunyoe dalam ahad salah mandum. Penjelasan wahdaniyah dalam kiban? Sini kukheun nyoe. At-ta'u hiya lit-ta'nisi lafzi, wal ya'u lin-nisbati lil wahdah. Wal alifu wan nunu lil mubalaghah. Ya. Nyan sama tu tan dua beugah meuneuko nyang gata nyan tan ko. Nyang gen dua beugah nyang keuphon nyan ko. Untuk nyang kira-kira phon nisbah, nyang keudua geutanyoe ureuëng di samping tapeugah Tuhan sidroe, taakui lom sidroe niko. Itulah makna nyang mubalaghah niko. Sidroe Tuhan sidroe. Droeneuh, ilôn pih sidroe kuakui. Keupeue neuakui sidroe, kan na sidroe nyoe. Jadi ka leubeh mubalaghah lom nyoe. Meunyoe di Aceh, soe nyang hai tu malem. Teuma, tapi di lôn gohlom kuakui awaknyan, nyan lah. Malem, malem, tapi lôn gohlom kuakui, na laén sidroe teuk lom nyoe. Nyan hana mubalaghah. Ada tapeugah droe buet taakui memang bak droe nyan barang nyan. Jadi dalam tauhid supaya lebih bersih bukan sekedar adalah mengakui benar, bicara ada, peugah ada, tetapi mengakui ada barang yang ada dan mengakui tidak ada barang yang tidak ada. Sah iman adalah mengaku na barang na, mengaku hana barang hana. Kon sah iman peugah na barang na, peugah hana barang hana. Kon. Tapi lam lôn ék sapi bibit atau lôn ék ikot bibit, soe nyang paih? Lôn ék sapi bibit atau lôn ék ikot bibit? Tapi meunyoe ngon basa Aceh sang watée lôn sang hana teunoh peugah paih. Menurut dalam sagoe geutanyoe, toh nyang sagoe geutanyoe nyang leubeh meurah. Ha, umpama bahasa inoe di Aceh nyoe ngon Aceh laén toh leubeh meurah. Karena makna lôn ék saksi dan demikian pula lôn, ujong jih saban nyoe. Walaupun teudeungoe makna syahadah bakri, makna asyhadu sama dengan adalah mengaku ada, barang ada sesuai dengan ada. Itu asyhadu. Kembali kepada iman Abu peugah tanyoe, iman mengakui na. Barang na mengakui hana, barang hana bukan peugah, peugah. Dan sidroe ureuëng dasar di kafé diakui na Allah, nyang na dan hana pernah lom diikrar dua kalimat syahadat, kiban status iman. Nyan jih syarat nyan. Jih syarat. Jih syarat. Meunyoe gohlom atra nyan, sama nyoe haba ka lam bingkai geutanyoe. Lam bingkai. Ka lam bingkai makrifah kan? Tapi hana roh ureuëng kafé. Karena lam bingkai makrifah kan meunan, i'tiqadun jazimun. Gohlom muwafiqun lil haq. Kayaknya makrifah, i'tiqadun jazimun. Mengaku na barang na 100%. Kiban mengaku na barang na muwafiqun lil haq. Lagée na. Peue atra nyang na, adakala mengaku na barang na lagée na, adakala mengaku hana barang hana lagée hana. Bak barang na teumengaku na, pakon mengaku na, karena na. Kiban mengaku na, lagée na, nyan baru sah iman. Ya. Pakon aku na Tuhan, karena na. Kiban mengaku na, lagée na, kiban lagée na, kon karena ka gadôh hana, keumanaan contoh jih. Ha. Mengaku Allah Taala na aneuk, hana aneuk. Kiban mengaku hana aneuk, lagée hana. Kon karena gohlom na, dan kon karena hana lé. Ya, gimana? Nyan baru makrifah nyan. Tetapi umum jih geutanyoe mengaku ada. Nyan rab mandum teungku. Tetapi kon lagée ada, nyoe mungkin kon mandum teungku. Jadi baru glah tauhid, i'tiqadun jazimun muwafiqun lil haq. Lam kitab digeuboh takrif i'tiqadun jazimun muwafiqun lil haq, nyoe adalah li sihhatil iman. An dalilin untuk adalah nafi asli. Itikeuet na barang na lagée na. Itikeuet hana barang hana lagée hana, ka mukmin. Toh dali, hai maksiat. Nyoe ka itamong bak kheun taklid, kan? Ha, taklid ka hanjeuet lam tauhid, walaupun dalam muktamad mukmin. Jadi persentase ureuëng Aceh adalah mukmin nangko. Mungkin ada akakan 100 nyang 99 na nangko. Ha, persentase. Tapi maksiat bak ureuëng mukmin Aceh mungkin ada 190, 80 leubeh nangko. Ka nyoe nan ke? Karena an dalilan mitanyoe kadang-kadang mantong tanya-tanya nangko. An dalilan pih hanjeuet ijmali kan? Dalilan harus tafsili, kon nan ke? Ha. Jadi meunyoe nan, an dalilan kon untuk mukmin. Untuk baik gadôh, nyak gadôh maksiat. Ka. Untuk menghilangkan maksiat adalah adakala ka gadôh, adakala adalah ya'ulu ila gadôh nangko. Gadôh ka troh bak tingkat nyan, alhamdulillah. Ya'ulu teungoh meurunoe gohlom troh, nyoe pih kira-kira han troh, han troh jeuet ka habéh umu, nyoe pih meu'ah nangko. Jadi untuk tahindari nyang sagai nangko. Jak meurunoe sagai, hai dan jeuet bakri, han jeuet bak keudeh nyang maksiat lé. Ya, nyan kiban cara jih. Mat jeuet dali hana, na tameurunoe hana, antum maksiet. Jeuet hana lom, na tameurunoe teungoh yoh teungku, gata lôn peumeu'ah. Kami ni, meuteumé ngon jeuet ka dua lapéh tu. Ha. Ka. Ya, ka panyang that jak ulèe nyoe, kon keu meunan nyoe. Ya, ya. Ayo, ka, tacik keu syarah teuma. Yani annal wahdaniyata fi haqqihi ta'ala tastamilu ala thalathati aujuh. Ahaduha nafyul kasrah fi dzati ta'ala, wa yusamma al-kam muttasil. Ats-tsani nafyun nadhir lahu jalla wa azz fi dzatih, au fi sifatih, min sifatihi, wa yusamma al-kam munfasil. Ats-tsalis infiraduhu ta'ala bil ijad wa tadbiril am bila wasithah wala mu'alajah, fala mu'assir siwahu ta'ala fi asrin ma umuma. Yakni annal wahdaniyata fi haqqihi ta'ala tastamilu ala thalathati aujuhin. Ahaduha nafyul kasrati fi dzatihi ta'ala, wa yusamma al-kamul muttasilu. Ats-tsani nafyun nadhiri lahu jalla wa azza fi dzatihi, au fi sifatihi min sifatih, wa yusamma al-kamul munfasil. Ats-tsalis infiraduhu ta'ala bil ijad wa tadbiril am bila wasitatin wala mu'alajatin, fala mu'assira siwahu ta'ala fi asrin ma umuma. Kesimpulan daripada putra nyang ka lheueh na dalam penjelasan yang dikehendaki wahdaniyah adalah la saniya fi zatih, wala fi sifatih, wala fi af'alih. Makna jih pakri dapat geutanyoe maklumi bahwasanya yang dimaksud dengan kata-kata ahad atau memang nisbah ahad kepada zat Allah Taala wahdaniyah, maka kemudian adalah fi haqqi ta'ala. Ahad meunyoe nyang menyangkut dengan Allah hanjeuet lepas dan hanjeuet kureueng daripada lhèe macam. Satu daripada lhèe nyoe adalah gadôh, maka gohlom geukheun ahad. Meunyoe meunan, hana jeuet geukheun nyan tauhid zat. Nyoe tauhid sifat. Nyoe tauhid af'al. Hana nunggu. Ya. Assalamualaikum. Ya, okey, bang. Ya. Okey, bang. Insya Allah. Lôn nyoe di Sigli saat. Lôn tuan kita anteuk, lôn tuan singgah ju na Mak Haji. Lôn woe di Sigli, teusahakan beumeuteumé mugreb keunan Mak Haji, insya Allah. Lé, tapi buat. Ya, troh keunan tu, meunyoe memang troh keunan paih meukauri, meunyoe awai meukauri, nyoe lôn meukauri lam. Ya, beutôi ni ku. Enteuk, tapi lôn na ngon sidroe ngon dua ngon moto lôn jak. Ka sini. Enggak. Waalaikumsalam warahmatullah. Jadi, untuk meuteumé ahad pada Allah Taala hana seb ngon satu. Walaupun na istilah adalah tauhid zat, tauhid af'al, tauhid asma. Hana artinya nangku. Han sah kheun nangku. Artinya sapeue sagai nyang tauhid nangku. Sidroe Allah Taala, tapi kira-kira bak af'al mantong dalam ahad. Kemudian juga ahad bak af'al mantong, sedangkan pada kira-kira jih yang menyangkut dengan zat hana ahad. Bak ahad menyangkut bak zat, menyangkut bak sifat. Kemudian kadang-kadang bak sifat, mana bak sifat hana ahad. Jadi sama dengan dia, baru geukheun muwahhidin, zat harus sebut ahad, walaupun ada ban lhèe peubuah harus ahad nangku. Tauhid zat, tauhid sifat, tauhid baru kheun tauhid. Hana jeuet saboh-saboh, meunyoe saboh-saboh seumang sidroe ureueng, tatanyong bak awak kafé, na Tuhan na. Soe peugöt donya? Allah Taala. Jeuet takheun ureueng mukmin. Jeuet oh mantong jeuet kheun nangku. Watèe seumayang, watèe seumah patong. Nyoe kadang-kadang ka mupok. Jadi istilah pakai tauhid zat, tauhid sifat, tauhid af'al nyan istilah yang dikelirukan ka. Nyan pan keulan. Jadi, meuteumé keusimpulan nyang bahwa barô geukheun adalah tauhid, meunyoe nyang bak hak Allah Taala, terkecuali ya tauhid di dalam kira-kira je kan. Tapi bèk bicara tauhid ngon Tuhan kan. Meucit, yang pertama dia istimal ala salasati aujuh. Tiga cara, satu daripada tiga itu adalah nafiyul kasrah. Pat nafi kasrah? Fi zatihi ta'ala. Itulah nafi kasrah la saniyah, meunan. Bèk na le bak zat Tuhan. Makna bèk na le, bèk na bahan nangko. Meunyoe takheun bèk na adalah ajza. Apabila bèk na ajza sama dengan Allah Taala na, tapi peue bahan untuk zat Allah Taala hana. Satu. Yang kedua, meunyoe lagèe nyoe ka tayakin hana, geukheun teuk pakon keu jeuet lagèe nyan, karena bak Allah Taala payah taakui, bak Allah Taala hana kam muttasil. Meunyoe nan adalah ahad, nafi kam muttasil, hana tarkib dan hana bahan. Sedangkan yang kedua adalah nafi nadhir lahu. Nafi nadhir toh sidroe teuk. Yang memang lagèe Allah Taala na, tapi bahan bèk na. Nyoe juga bak Allah Taala hana. Pat hana nadhir? Fi zatihi, hana nadhir fi sifatih, hana nadhir pada segala sesuatu, daripada segala sifat, geuboh nan kam munfasil. Artinya, hana sidroe teuk nyang na nyang sa zat lagèe zat Allah, atawa nyang sa sifeut lagèe sifeut Allah, atawa nyang sa buet lagèe buet Allah, maka geukheun kam munfasil. Itulah nyang kita bicara meunan, Teungku. Ya. Nyoe ka nyan ka wahé teuma, Teungku. Ya. Dalam matan. Gimana? Dalam matan meunoe la saniyah lahu fi zatihi ta'ala. Nyan kam munfasil mantong, Teungku, nafi. Benar? Kam munfasil mantong lam matan, Teungku. La saniyah lahu fi. Nyan kam munfasil fi zatihi. Ka beutôi, karena takheun Allah. Hana kam muttasil nyan, Teungku. Ka beutôi, Teungku. Ya. Karena ka geukheun Allah sama dengan zat, sifat, af'al. Ka sa ni ko? Kan dia simpan bak kam munfasil mantong. Nyan keuh. Ka beutôi. Ai la saniyah lahu fi zatihi. Makanya keu jeuet neupeugah lé Teungku nyan ni nyang geumeukeusut ngon atra nyan meunoe. Lé Teungku Syareh nyan ni meukeusut adalah di deh la saniyah fi zatihi sama dengan pakon keu meunan, karena adalah sifat dengan zat dua sisi tinjauan. Satu sisi tinjauan adalah sifat kon zat. La hiya huwa. Ka nyoe na lagèe tan ko? Di laén pihak sifat hai teueng glah ngon zat. Wala hiya ghairuh. Sifat kon zat. Bak teumpat laén sifeut hai teueng leupah ngon zat. Nyoe tapike silapeh sifeut kon zat, tapike lapeh sifeut nyan keu zat nangko. Ha, nyoe pih mumang di bak taingat nangko. Sigoe kon, sigoe hai teueng glah. Ha, tetapi geupeugah penjelasan, la hiya huwa min haitsu aqli, min haitsu ta'aquli, wa la hiya ghairuh min haitsu wuqu'i. Artinya, dalam kejadian, dalam droe buet adalah zat ngon sifeut hai teueng glah. Dalam tapeugöt hitungan, zat kon sifeut, sifeut kon zat. Allah kon kudrah, kudrah kon Allah. Tetapi watèe neupeugöt alam lé Allah Taala kon ngon kudrah hana rôh zat, kon ngon zat hana rôh kudrah. Maka atra matan beurani Teungku Syareh geujeuet peutamong Teungku. Sangkira hana troh keunan geuteupeue geujeuet peutamong Teungku. Meunyoe meunan teumé lam kitab la hiya huwa wa la hiya ghairuh. Sifat itu bukan zat dan sifat itu tidak wala, la hiya huwa wa la hiya ghairuh. Makna jih pakri, bèk tawoe bak Tuhan. Tapeugisa bak geutanyoe. Capli kon keueung. Maméh kon saka. Kan pat nyoe? Bak pike. Bak tapike niko. Capli nyoe ban. Keueung. Enteuk kheun nyan peue capli kiban, enteuk kheun capli lam ulèe nyoe kiban leumah nyoe. Keu nyang leumah, meucapli ubeut, meunoe leumah, meucapli rayeuk lagèe leumah. Enteuk kheun keueung kiban leumah. Laén lom niko ka lagèe leumah bunoe niko. Meunyoe nan tanda jih. Laén-laén. Laén capli, laén keueung. Ha, enteuk trok bak warong, tapajoh kira-kira jih, tapajoh soto. Ha, nyoe kira-kira kamé keueung bacut nyak, peue mé? Keueung mantong mé hana capli atau capli mantong mé keueung? Ha, nyan min haitsu wuqu' niko. Ha. Nyan ka keujadian Teungku. Meunyoe nan Allah, meunyoe tapeugét nyang kira-kira Allah peugét alam deungon zat nyan hai tem. Salah saboh daripada modal jeuet keu kafé ureuëng kan masuk ijad zati. Artinya jeuet alam ngon semata-mata zat Allah, sama dengan meunyoe kon kadim, meunyoe kon kadim alam baharu Allah tu. Tapi peue cit jeuet alam adalah bil ijadi. Dengan neupeujeuet lé Allah Taala. Apakah kudrah mantong nyang peujeuet alam? Tidak mungkin, karena nyoe kudrah nyoe hana meuikat ngon sifeut, sifeut zat. Meunyoe nan adalah bak watée Allah neupeugét alam, na kudrah Allah, na Allah hana item glah zat Allah ngon kudrah. Ha, maka walaupun neukheun lam matan bunoe adalah la saniya fi zatihi. Andai ka bicara zatun, sama dengan dia sudah bicara tiga. Ya. Berarti geupaham lé salah bak fi zati. Oh, nyan peue muphom Teungku. Troh muphom Teungku syarah jeuet ke. Meunyoe han troh nyan jeuet nyang keu syarah teugok Teungku. Berarti lahé ka teupeue cèt mirah nyang ka keunong bak keumieng, ya? Beutôi Teungku. Ya, ya, gohlom nyan hana nampak. Hana, laén mirah, laén cèt Teungku. Ya. Nyan ka trang tanyoe Teungku. Uma nyan nyoe, hana mamèh, ka mè saka bacut Teungku. Tajeuet ie Teungku. Mè aja Teungku. Ban taboh nyan ka mamèh. Meunyoe takheun, keupeue ka boh nyoe lé, lé mè saka, hana lé mè mamèh nyan kheun ka hék jih Teungku. Nyoe keuh min haitsu wuqu'i. Memang lam kitab tauhid, rab mandum tauhid, kitab tuléh Teungku, la hiya huwa wa la hiya ghairu, kana tuléh. Tapi hana neupeugét penjelasan nyang meudetil keu nyan. Na bak ibarat-ibarat laén Teungku. Andai meurumpok la hiya huwa min haitsu ta'aquli geupeugét. Wa la hiya ghairu min haitsu wuqu'i. Tepat tu baru itu muphom. Ha, artinya di dalam teumike Allah kon kudrah, kudrah kon Allah. Dalam Allah Taala neupeugét alam nyoe adalah kon Allah nyang peugét bidzat dan kon Allah peugét bil kudrah. Tetapi nyang peugét adalah zat Allah Taala, zatullah mausufun bil qudrati. Ya kan, hideng dah lé tu. Ya. Penjelasan apa kasrah ngon tam mutasil, ya? Ban bentuk ka meusaboh, ya? Kan? Meunyoe bak ka mutasil nafi kasrah. Makna nafi kasrah na tarkib. Nyoe nan wujud zat Allah hana tarkib. Artinya, deka munfasil adalah nafi nadhir, laén nafi nadhir, laén nafi tarkib. Nafi nadhir adalah toh sidroe teuk nyang hana tarkib, nyang jeuet lagée nyang kana bak Allah. Maka geukheun deka munfasil. Maka istilah nyang dan keumeunau adalah yang pertama adalah ahad di dalam hitungan, ahad di dalam bilangan. Nah, hana sidroe teuk. Meunyoe bak mutasil, hana meususun ngon peue-peue meususun. Asoe, tuleueng, darah, pulang hana. Nyang kira hana nadhir pakri, toh sidroe teuk zat Tuhan nyang bék na meususun tapi beulagée Tuhan. Nyan pih hana. Meunyoe na meususun, watée nyang kai peugah penyembah lé ureuëng laén na niko. Meunan. Ittisal dengan peue laén nafi, infisal dengan peue laén nafi. Sama dengan jih, meunyoe bak Allah Taala adalah hana kasrah dan bak Allah Taala hana nadhir. Singkat jih. Hana kasrah adalah hana kasrah fil wahid. Hana dua pada satu. Meunyoe hana dua pada dua, hana payah peugah lé niko. Ya. Meunyoe hana dua bak dua, kon hana dua bak dua, geutuléh hana nyang menduakan. Ya. Nyan likot Abu, geupeugah hana berhajat kepada bahan. Nyoe geupeugah peunafi, nafi kasrah lom nyoe, kan? Sini bahan hana. Benar? Likot deh ka hana berhajat kepada bahan tu kan. Nyoe ka geunafi kasrah. Sedangkan hana bahan ngon nafi kasrah, bahasa nyang beda, meukeusud nyang saboh atawa dua pun beda niko? Maksudnya nyoe likot lé tadi, kan, geupeunafi bahan. Ha. Ya, kan, bahan ini. Inoe ka geupeunafi kasrah, padahai cit meuteupon hana bahan. Kan nafi kasrah ni. Ban ka geunafi kasrah sama dengan di jih, ban dua pun di likot pun telah peugah. La. La yaftaqiru ila mahallin. La yaftaqiru ila. Ah, itulah makna jih. Gimana, Mak? Maksud jih, Jadi keumubahan hana, kan? Ikut hana mubahan hana. Jadi trok keunoe ka geupeunafi kasrah. Ya. Jadi hana meukeupon. Nyan keuh makna hana bahan, yub meusaboh hana. Meusaboh hana. Meunyoe na saboh kana kala keuh. Meunyoe na meusaboh kala kheun. Dah le ngon pu meujampu. Kasa. Tapeuhaloh jeuet teuk. Asai na saboh kala. Dah le saboh payah na ureuëng peugét. Nah, kadua ngon ureuëng peugét ni. Karena bahan kana tetapi ureuëng peugét bék na, hase jih. Jadi asai kana satu pasti kala. Ka. Jeuet teuk niku. Jeuet teuk nyang leubeh licén. Sesuatu nyang na bahan di dalam jih na unsur. Ya. Bu sagai geupajoh, padipu geupajoh. Tan ke? Lam bu putra zat na niku. Na zat gula na, nyang kala niku. Padahai sineuk bu niku. Tapi lam bu putra na niku. Keu lé that pu niku. Lian, tani zat gula. Lian lam zat gula putra lom na. Jadi sapeue mantong ka kasrah. Pu lom kadua pu niku leubeh lom kasrah ni. As-salisu infiraduhu ta'ala bil ijad. Yang ketiga harus kira-kira jih ahad nyang geuna bak lhée peue beuna, bunoe ala salasati aujah, wajah nyang keulhée, infiradnya Allah Ta'ala dengan ijad dan infiradnya Allah dengan tadbir. Tadbir peue? Tadbir nyang am, tetapi dengan hana wasitah dan hana pakai dengan perantaraan alat. Makna jih infirad Ta'ala bil ijad, yang pertama menyatakan droe zat. Hana kira-kira jih untuk na kasrah atau kira-kira hana kasrah lah ataupun hana nadir. Kemudian apabila Allah Ta'ala atra nyan hana, payah lom sigoe teuk infirad bil ijad. Droe hana bahan, tetapi entah neupeugét peue laén neupakai bahan. Ya. Nyoe sebagai logika nyang paleng mudah. Pakon Allah Ta'ala hana bahan bak na seumeugét? Bahan itu adalah gob. Na muphom neuku bahan gob neuku? Ya. Mata droe teuh gob neuku. Gob. Toh bukti? Meunyoe itôb mata taneuk hase. Padahai eu na, tapi mana roh mata? Meunyoe na tanyoe meuhajat keu mata, gob. Ka, meunyoe na gob neuku. Ka. Kemudian di geutanyoe karena bak jeuet teuh na gob. Na muphom bak jeuet teuh na gob neuku? Di timphan di jih untuk jeuet na gob, na teupông, na u, na pisang, na ôn, na gob jeuet timphan. Antée lheueh jeuet keu timphan, sabab bak jeuet jih na gob, antée lheueh jeuet meuhajat keu gob kan? Pat taboh neuku keunoe. Pakon meuhajat keu gob di jih antée lheueh na, sabab bak na meuhajat. Di Allah Ta'ala bunoe sama dengan di jih hana gob wujud Allah. Meunyoe Allah nyang ka mewujud dan seumeujeuet, hai, ya, kapeugah baik bukan mana kau. Keu jih hana payah rôh bahan sapeue. Meunyoe Allah dan seumeugét payah rôh bahan sama dengan Allah Ta'ala meuhajat keu gob. Padahai watée bak takheun wujud Allah hana gob. Meunyoe wujud Allah hana gob, kemudian keureuja zat nyang ka mewujud pasti hajat meuhajat keu gob. Ka. Meunyoe meunan wujud Allah hana gob, Allah nyang ka mewujud hajat meuikat ngon gob. Neuduek ateueh arah nyoe meuikat ngon gob neuku. Akan takui Allah di ateueh arah neuduek. Sigoe, ka meuhajat keu gob, ka sigoe. Nyang keudua, Allah Ta'ala istiwa ateueh arah, ka dua goe gob neuku. Karena beuna istiwa itu satu kaifiat, ya. Istiwa duek. Nyoe meunoe? Duek murabba kheun neuku. Duek tajak awai? Duek. Duek tajak akhé? Duek. Padum model ka, padum macam duek neuku. Sama dengan duek wala ka duek itu na model. Cuma model Allah Ta'ala duek kon model duek meunoe neuku. Kon model duek sumpai, kon model duek tajak awai, kon model duek tajak akhé. Model duek meuwai-wai akhé. Kon meunan neuku istiwa. Nyoe na model bak Tuhan neuku. Nyang phon ka na model, nyang keudua adalah ka na teumpat. Padahai Allah Taala neupeugét arah adalah kon untuk li mahalli, keu peugét keu teumpat droe. Kon peugét arah lé Allah Taala adalah keupada teumpat nyang peureulée keu droe nyan. Teutapi neupeugét arah lé Allah Taala adalah idharan li qudratih, la mahallan li wujudih. Allah neupeugét arah kon peureulée keu teumpat untuk teumpat duek. Tapi neupeugét langét pulan-pulen lé Allah Taala pakri, idharan li qudratih. Geuneuk peuleumah teuga. Jadi, meunyoe ka taakui Tuhan memang beutôi-beutôi istiwa ateueh arasy. Nyang peurtama istiwa beukaifiat ka sigoe salah. Meuhajat keu teumpat ka dua goe salah nyoe. Nyan lagée droe keubunoe nangko. Geutanyoe mantong bék tacok sikap nyan takot salah nangko. Ikai nyan keuh, meunyoe ka tateupeue salah sama dengan geutanyoe bék tapeubuet salah. Dan meunyoe ka tateupeue ureuëng salah sama dengan bék taikuti nyang salah. Meunyoe tateupeue salah, taikuti salah sama dengan di jih di ureuëng salah hana rugoe meunyoe kon bak idikeue, dan di geutanyoe nyang ikot salah rugoe nangko. Teungku Imum geubeudôh rakaat keulimong leuhô, na bateue seumayang meunyoe hana geuteupeue? Geutanyoe tateupeue, taikot jih pakri hukôm. Bateue nyan, bang. Berarti hana faedah jamaah Masjid Madinah, Mekah. Beuna? Ayo na? Karena awaknyan ada yang memang lagi kan. Kan, kan. Galon teh. Galon teh. Cuman karena tauhid, ai kalau ada yang bak Abu yang ngajar ini, memang lagi yang tauhid awaknyan, dai pernah oleh awaknyan. Kan. Makna jih, makna kon gohlom teuntée nyoe meunan, walaupun adalah peumahaman na nyang lagée nyan. Geutanyoe hana jeuet tapahami lé nyoe meunan nangko. Ka, karena nanti bisa jadi, bisa jadi, bisa jadi adalah i'mal ka meunan lam kaedah i'mal kalam mutakallim kon aula min ilghaih. Nibak tapeusalah seulama na ho tapeutanggong kon leubeh gét tapeutanggong-peutanggong lé nangko. Ka meunan adak, kan? Ha. Mantong na ho peutanggong, gét tapeutanggong nibak takoh yôh nangko. Nyan memang nyang pertama. Kaidah usul fiqh meunan, nyang keudua adalah alam Rasulullah lagée nyan. Waqa'tu ya Rasulullah ala imraati. Ya Rasulullah, lôn waqa'tu ala imraati lama. Kalau peubuet meunoe la'allaka fahasta. Kadang aki tetiek kon talakukan hubungan. Rasulullah waqa'tu la'allaka qabbalta. Kadang teucom sagai. Kon Rasulullah, ya kon jak keunoe. Ha, kan mantong tanggong Nabi, poh nan teupeue Nabi. Ni teupeue Nabi. Ya? Ha, nyoe sikap nyoe ada jeuet tacok nyoe nangko. Kan nyoe sikap lunak sikap nyoe kheun. Jadi bék begitu hana gét, hana gét nangko. Ya. Istiwa nyang meunan. Nyan istiwa nangko. Kon nyan nan jih, man duek meunoe jeuet, pokok jih nyang ha'ék dang geuyue seumayang kon ngon dang. Andai geupeugah keu cit duek, kiban duek, kiban nyan jeuet duek. Meunyoe ureuëng nyoe hanjeuet lipat, hanjeuet duek lagée nyoe, payah duek ateueh kurusi. Meunyoe ureuëng nyan hanjeuet duek ateueh kurusi, pakri kira jih, payah duek lagée nyoe nangko. Sama macam tu, hanjeuet duek meunoe, nyan jeuet nyoe meunan, payah duek lagée nyoe nangko. Jadi sama dengan di qu'ud itu sama dengan meunyoe ka qu'ud, karena sama dengan kaifiat pasti wujud. Jadi bicara ihmal meunoe ka ada. Ya, ureuëng nyang ikut beda ngon tanyoe, saat ureuëng nyan dipeugah Allah, semuanya di atas arasy, daftar lu hanya secara Arab aja. Nyang lôn peugah nyan keu nyan nangko. Bang, peugah lah. Nyoe contoh nangko. Contoh di ulôn tuan, tapi sidroe ulôn tuan. Artinya, até ka mukhalafah, bék tajam nangko. Bék tajam nangko. Pakri cit takilik-kilik bacut nangko. Nyan hana baca kunut Wahabi nangko. Ulôn tuan hana geupeugah nangko. Ha? Mazhab peue na nyang hana kunut nangko? Oh, di jih si ka jeuet kok nyan tadi penjelasan baru. Jadi bék semata-mata hana tafonis dia. Ipat mazhab hana kunut. Jadi bék timak langsung nangko. Meunyoe peureulée lheueh tapoh, apoh. Maté jameun. Maté. Cuma adat geutanyoe teuh lé tapoh meunyoe hana meunoe gohlom mangat. Nyoe. Manyan atra nyan maséng-maséng ureueng. Maséng-maséng ureueng. Ha, dan dia kon na nyang meunan, Teungku, na nyang meunan, teutapi kira-kira jih Anté takoh na ureueng kheun, meunyoe takoh teungoh jeuet ngon limpeuen, brat u iku udeb lom. Pakri cit beubrat u keue, beupanyang, tinggai ulèe nyoe han udeb lé. Nyan payah tinggai ilèe, bèk dumpeue troh bak jamok pih lagèe nyan nangko. Kon bèk nangko na. Na nyang meunan nangko. Ya. Nyan teutanyong meunan Abu meunoe, dikarenakan nyang kali-kali lupa keudeh dalam suci nyang empat peudanggung. Ya. Nyan bahasa anté troh keudeh nangko pih hék that nangko. Ya. Anté troh keudeh karena Teungku Imum hana geubaca bismillah, hana geuseumayang nangko. Meunyoe nyan na muphom, dak nyoe kon na ruweueng cit. Enteuk kadang-kadang nangko kan. Jadi na nyang tewoe keunoe, lôn dua hana tuan ikôt imum nangko, pakon hana ikôt bismillah. Ha, teukira lôn buat. Hai pun rezeki hana meuteumé jamaah meutinggai lam Masjid Haram. Kan? Rezeki ni. Terlepas daripada keudeh keunoe Teungku. Kemudian keunan hukmul sultan ka yarfa'ul khilaf. Nyang hinoe ka hék takek surah nyang kaedah nyan Teungku. Dia terus keudeh kan kon ke. Wah, nyoe gampông Teungku Imum hana baca jeuet taikot. Nyoe imum nyoe ka imum nyang ka lé pemerintah, nyoe imum sang galak Teungku. Hanjeuet. Jih keuchik riak dang teuka keunan, ipinah dah Teungku. Hanjeuet Teungku. Ha. Di lôn kan meunan tabiasakan. Ha. Si Teungku peurati jih kadang-kadang kan bandua beutôi Teungku. Ya Nabi Allah Nuh, "Rabbi la tadhar 'alal ardi dayyara." Ya, ya Tuhanku, meusidroe bèk tinggai lé, asai lhèe kafé mandum. Kawan Nabi Allah Nuh tu. Ada tu Nabi Muhammad. "Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Dak mi depu lôn hai, hai rom lôn bukan. Teuma nyoe keuh bandua nyoe, ada kala sikap Nabi Allah Nuh bak geutanyoe iduek, ada kala sikap Nabi Muhammad. Nyan tergantung. Hai, dak paksa sikap hanjeuet nangko. Hanjeuet dak paksa sikap nangko. Meunyoe ka sikap Nabi Allah Muhammad bak geutanyoe hana galak sikap Nabi Allah Nuh, kon dalam artian salah. Meunyoe ka sikap Nabi Allah Nuh, geumeusikap lagèe laén janggan hanjeuet, nyang jeuet nyan keunan nangko. Nyang buat perahu mandum. Baca Abu, ada penjelasan Abu tanya. Ya, no. Ya, kira lagi. Abu kheun geutanyoe, ya, hukmul hakim yarfa'ul khilaf. Nyatanya muphom inoe hakim nan hakim mukhalif. Benar? Hakim mukhalif. Meunyoe tahu surah dari Arab, itu yang hakim soe hukum. Imum tu yang ada imum. Nyang kheun hakim tu. Raja. Keu nyang dai imum keu raja tu. Kon raja, ada nyang gobnyan diangkat raja. Nyan imum nyang ka geuatô lé nyan nyoe bak geutanyoe pegawai negeri nyoe. Nam umpama imam 10, nyan laén bak nyan hawa dijeuet laju jak dong, han meuteumé nyoe. Geutanyoe hinoe kon nyoe teungku, teungku teupeu nyoe. Bak mugreb enteuk droeneuh. Teungku enteuk. Soe-soe nyang galak bisa jadi. Deh, hanjeuet nyoe. Nyang keu khiyar mak peunang ji, peunang gangkat. Jelas, pun kadi hakim nyang mukhalif. Ya. Jadi raja angkat idéh nangko. Meupakan keu karena nanggroe jih kan ka hana sultan kan. Hana lagèe bak geutanyoe nangko. Nanggroe kon nanggroe demokrasi nangko. Assalamualaikum, Ibu. Kiban, Bu? Kiban, Bu? Lôn di Pidie, peue na, Bu? Teungoh na beuet, teungoh na beuet, Bu? Kan meunyoe hana panyang peue na program? Oh, teungoh beuet kan. Ya, ya. Lanjutan terakhir, Abu, sedangkan jinoe meunyoe di Indonesia, kon hakim Indonesia, kon hakim mukhalif, mana ayat khilaf, Pak Tayong? Watèe penentuan awal Ramadan nyan. Kiban maksud dengan Hakim Khalil? Itu seumazhab ngon tanyoe, nyang hok palèe pih nyan ureueng Syafi'i, tanyoe ureueng Syafi'i. Di Imam Khalid, di jita ikut ureueng nyan. Kan, dalam Syafi'i kena khilaf dari Syafi'i lah. Pemahaman nyoe pribadi lôn pemahaman. Kon, dalam Syafi'i kon dalam teuntèe ittifaq. Ya. Bèk lé tangieng antara Syafi'i ngon kon Syafi'i. Dalam Syafi'i, sari-sari dalam Syafi'i na ittifaq. Hana ittifaq. Meunoe, meunoe. Geucok lé hakim, jeuet takheun nyoe masalah khilaf. Hana teuntèe jeuet tapakèk, tapi ka geucok nyan kan ka beutôi. Walaupun nyang cok nyan hakim nyang seumazhab. Ya. Kan mafhum nyang keu nyang mukhalif di, ka ureueng Syafi'i nyang Boleh jadi. Boleh jadi. Laén mazhab ngon geutanyoe. Boleh jadi saboh mazhab. Mungkin nyoe salah saboh mansyak khilaf antara nyoe dengan pakon, ladôm jeuet ikot keudéh, ladôm hana jeuet ikot. Nyan ka laén lom Teungku. Eunteuk taikot keudéh pakon karena imam nyan kon imam adé. Karena imam nyan meunoe, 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 hana beutôi Teungku. Ya. Tetapi salah saboh daripada syarat nikah ka nyoe beusaksi, beuadé saksi. Ya. Nyan lam kitab kiban tuléh ka? Kiban? Adil bihasabi zaman wa bihasabil makan. Nyang meunan tulisan nyan. Ci buka labet adé nyang na bak adé Imam Ghazali, ikab ngon saksi jinoe nyan. Padit droe nikah sah. Ya, itulah lé bihasabi zaman, bihasabil makan. Sehingga bak watèe nyoe hana lé ureueng laén, bak teumpat nyan hana ureueng laén, ka keuputéh boh lansa nyan singoh miyueb jeuet putéh lom nyan. Di droe meunan nyan. Meunyoe han paset nikah gob saboh gampông tu. Meunyoe taseutôt nyang adé, nyang adé biet-biet kan Saidina Umar umpama jameun ka. Cuma meukeuneuneuk teupèh ngon nyan jinoe padit droe na Teungku. Tarohlah di Aceh sidroe. Peuliphon sideh bak ujong Aceh jih, Aceh Timu kan gobnyan saksi sabe. Pajan na peubuet Teungku. Ini ka Abu Museukeuk, jarahnya ka teubiet beutôi. Bihasabi makan. Watèe ka lagi makan, peue gampông inan. Beutôi Teungku. Meunyoe memang di kecamatan geupeugöt. Di kecamatan geupeugöt. Artinya uroe nyang hadir nyan, nyoe gobnyan meunurot takalon lam ruang lingkup kecamatan sang nyoe droeneuh nyoe. Droeneuh nyan damé. Teuma ka memang hana skop kecamatan peugöt beunikah di gampông. Meunurot nyan cit tanyoe kureueng rhot até takalon teuk bèk tacok ureueng desa nyan. Tacok ureueng laén dua lhèe droe umpama tamé keu saksi. Teuma dua lhèe droe tamé keu saksi untuk sah. Sedangkan saksi nyang na lam gampông nyan kira-kira untuk bèk beungèh sagai. Ya kan? Dua dusun ku kan? Ha. Man jalan tu bijaksana Teungku bak geupeunikeah. Nyoe mandum geutanyoe keu saksi Teungku. Nyang geupeureulèe dua droe jih ngon jih sagai. Mam hana tapeugah hak nyan, pih teungoh teuka ureueng hai jak. Karena nyang ramé tapeugah makan nyan gampông, arti hana lam gampông nyan, kan dah seutôt lam gampông laén, leueng sana. Nyan bukti nan. Nyan keuh, pat lén tacok ikhtiar ka jeuet. Karena meunyoe bak boh nan balad jih kan dua pun ko. Balad na semacam jih geukheun desa, walaupun ka labet na apa nan hakim syar'i, hakim syarti, suk muamalah nyang ka maklum dafai niko. Ha, tapi toh jih, meunyoe taneuk cok desa nyan mantong maskok. Jeuet nyoe, jeuet kon. Tacok sekup keu apa nan keumukiman, madnun, rab-rab nyoe. Ante tacok sekup kecamatan tah kok ka pasti. Paléng han tacok tu sekup kecamatan tu. Oh, meunan maksud nyoe Teungku. Artinya, geutanyoe dalam, meukan tinggai teuk pulaén Teungku. Apa madi dalam kecamatan nyoe, pulen, pulen Teungku. Panyang pih kira-kira jih sijuta jeulamé Teungku. Man tiap undang jih, ka, toh tajok keu jeulamé, toh tajok keu saksi Teungku. Nyoe ka payah troh keunan pike cit Teungku. Ha, nyoe keu kheun tu biasa beh Teungku. Ha, jeulamé sijuta, kadang meutroh dan Teungku. Ka keuh lam gampông tanyoe tau nyang ulèe sa Teungku. Ha, keudroe nyan mantong Teungku dia. Jadi, gurèe bunoe lam kaidah gurèe kheun nyoe ka ipasoe keu imum meunasah gampông. Jadi, imum meunasah gampông kon ka direupah ahli hakim. Nyoe Teungku. Ahli sultan kan, ahli. Jadi, hanjeuet bagi fitrah karena nyan amil nyang kon di Kanun lumboi 8 2019 adalah Imam adalah kepala amé harta agama. Mantong cukot kanun nyoe huköm, janji bunoe jiangkat darajat nyoe. Ya. Meunyoe jiangkat darajat nyoe kanun tingkat satu ya Teungku. Jiangkat lé gubernur. Jadi sah, sah Teungku imum keu amé Teungku. Karena diangkat. Kan, kan. Kan, masyarakat adalah tukang tunyok toh sagai. Artinya geupeuteubiet SK diangkat. Jadi harta Baitul Mal gobnyan ketua, zakeuet. Na ureueng meuninggai nyang hana wali, umpama nyan tukang jeuet keu nan nadhir, jaga kalon. Imam Teungku. Nyan berarti lôn ka lheueh na dalam muzakarah mandum Teungku. Ka lheueh na, bahkan meunyoe daripada tim tingkat satu MPU nyan mandum ka lheueh geutreng ka lheueh geupeugah Teungku. Sah imum gampông jeuet keu amé zakeuet Teungku. Ya. Hai, di antara lain, termasuk diangkat di awaknya, tentu saja anak gaji. Benar? Ini, inoe pernah jerih istilah ni. Ya, cuma SK keu Teungku Imum, SK geuchik. Ya. Geuchik itu perpanjangan tangan pemerintah pusat. Yang paling rayeuk adalah pimpinan pemerintahan presiden, yang paling ujong adalah geuchik. Ya. Ka. Jadi nyang keulhèe infiradnya Allah Taala dengan ijad. Makna infirad adalah dalam tadbir, dalam ijad infirad, dalam tadbir infirad. Adalah dalam tadbir infirad, di dalam pengaturan infirad. Neuk nyoe bèk panyang, nyoe beupanyang, nyoe beurayeuk, nyoe bèk rayeuk, itu infirad. Peunan? Patah, ya? Oh, dalam Teungku. Huwan nadhru fi awaqibil umur. Makna awaqib itu adalah akibat. Pekerjaan nyan ujong jih. Allah nyang maksud tadbir. Makna tadbir, na Tuhan panyang bulèe mata lé Tuhan. Han panyang bulèe mata nyan tadbir. Bulèe mata hana panyang Teungku. Tapi bulèe keuneng panyang pulo. Nyan tadbir. Nah, nyan tadbir am, artinya makna tadbir am, bèk tacok nyoe tadbir, nyoe tadbir, nyoe tadbir, hai bileuen Teungku. Tadbir am, apapun yang terjadi yang dari wujud kepada adam, dari adam kepada wujud, itu dalam tadbir Allah Taala Teungku. Bulèe mata hana panyang Teungku, bulèe mata nyoe Teungku. Hana, tapi hana panyang Teungku. Meunyoe ikoh bulèe mata sama dengan jih hanjeuet beuleuk ureueng Teungku. Sama di ukuran maksimal. Neupeugah lé Allah ukuran maksimal. Kasa. Yang kedua, meunyoe memang teuka dipeupanyang, maka ureueng hana normal. Nyang sambung-sambung bulèe mata lam TV keunan nyan. Meunoe-meunoe lentek keudeh, nyan hana maksimal ijak. Saya kira maksimal, hai pinah, hai pinah hantai jak u luwa Teungku. Jadi keuhi sagai Teungku. Ya. Tapi sedangkan peue laén, itu adalah panyang, panyang itu tadbir. Nyan bèk lé teungieng nyang leubeh licén. Lahé aneuk miet, lahé aneuk miet na ôk putéh peuet ôn. Tabeuet, teutimah pasal putéh lam Teungku. Itu tadbir. Ha, jadi meunyoe nan Allah Taala ahad di dalam tadbir dan infirad Allah Taala, baik bil ijad, peugöt sidroe aneuk, neuatô lheueh peugöt sidroe aneuk. Kiban makna bila wasithah wala mu'alajah. Pakai peue laén hana dan juga mempunyai alat yang tertentu untuk memperbaiki juga hana. Alajah makna jih, pakai dengan alat, ubat ngon alat. Ceumeucok payah pakai jarum. Contoh miseue hana alat. Nyoe nyang maksud contoh nyoe miseue, ya, khusus dan sedikit, Ya. Nyoe masalah dan Nabi Isa. Contoh selain Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail, nah, contoh. Laén nibak nyan. Peue salah contoh nyan? Contoh, baru lahé aneuk miet, beuna ureueng inong, beuna ureueng agam. Beutôi. Contoh, nyang hana tok udép bak Nabi Adam. Nyang hana mampu lé Allah Taala menciptakan contoh-contoh nyang laén. Na, Teungku. Kon bak takue Nabi Ismail mantong nyang han lôt. Bak pha ureueng meudaboh pih han lôt, Teungku. Nyan keu nyan, Teungku. Ka kafé. Ka beutôi tu. Qala jalla min qailin, "Inna kulla syai'in khalaqnahu biqadarin." Kemudian adalah hikayah kata-kata Allah Subhanahu wa Taala menyatakan yang bahwa Ahad di dalam mengijad. Allah Taala menyatakan, "Inna kulla syai'in khalaqnahu biqadar." Apapun yang akan terjadi, lôn peujeuet barang tersebut, lôn peudeuh barang tersebut sesuai dengan ketentuan nyang ka lheueh lôn peugét. Jadi, sama dengan Allah Taala adalah yang pertama neuijad dan yang kedua adalah neutakhlék. Kedua peue tameurunoe? Ijad, takhlék niko. Walaupun lam kitab geutanyoe biasa hana peugét dua peue meunan, tapi dalam hafalan-hafalan keubah-keubah lé Abu Awai, ijad, takhlék, tarzék, ihya, nyan mandum na niko. Jadi, laén ijad, laén takhlék. Ijad itu ciptaan Allah dengan hana punya waktu dan punya yang berbeda. Sedangkan takhlék itu adalah idhar sesuai dengan waktu dan zaman. Nyang meunan Allah Taala nyang na perbedaan dalam sisi adalah khalqi. Dalam sisi ijadi hana punya zaman. Dalam sisi takhliqi punya zaman, Teungku. Artinya, awai lahé nek, lheueh nyan baru lahé yah. Dudoe baru lahé aneuk, bak ceuet baru lahé cucoe, Teungku. Padahai cucoe ngon nek tu sigoe, Teungku, neupeugét lé Allah Taala, hana beda, Teungku. Sangkira hana sigoe, watée khitab "Alastu birabbikum" hana roh. Hana roh banyak nyang lahé donya, Teungku. Tapi aneuk miet nyang lahé donya, beuka lheueh jaweueb qalu bala, Teungku. Ha, jadi itulah dalam sisi adalah ijadi. Jadi, meunyoe nan, namun adalah lahé takalon lagée nyatakan lé Teungku sang-sang punya alat, punya alat, nyan punya alat nyan adalah nyak tamaklumi lé geutanyoe, alat nyan meukeuna mantong. Pakon keu jeuet meukeuna mantong? Neupeugét alat lé Allah Taala, watée neupeubuet, nyak tateupeue Tuhan ka neupeubuet. Meunyoe hana neupeugét alat lé Allah Taala, watée neupeubuet, neupeubuet mantong, soe teupeue, Teungku? Nyoe ka lheueh neupeubuet Tuhan, pat teupeue? Ka lheueh neupeubuet bak nyang meunurot teupeue lôn ka lheueh. Hai beutôi, Teungku. Nyoe Allah Taala ka neupeubuet, nyoe peubuet, ya ka lheueh ipat, ipat ka jeuet laôt ubit raya. Oh, nyoe ubit. Ipat ka lahé gunong ka runtuh. Sama dengan Allah menjadikan alam nyoe kon untuk menyatakan dia itu sudah kerja. Tetapi menyatakan dia, kita yakin ada kerja Allah Taala. Lagée atra bak ureueng meunan, Teungku, idharan keunan. Peudeuh. Teupeue carông teuga dan teupeue Allah ka neupeubuet, neupeudeuh teuk. Sangkira hana neupeudeuh lé Tuhan, hana teupeue ka neupeubuet. Meunyoe kon meunan teuk sama dengan baru na buet Tuhan, peugét donya keunoe, awai duduek keudroe mantong, hanjeuet, Teungku. Ha. Qada qadar nyang na bak Allah Taala, khairihi wa syarrihi, itu minallah. Sesudah qada qadar nyang na bak Allah Taala pakri, maka lahé teuk jinoe kiban qada qadar Tuhan, kiban nyang mudah. Karena untuk tateupeue kiban qada qadar, takalon kiban nyang takalon lé Nabi. Kullun muyassarun lima khuliqalah, itulah. Meunyoe neupeugét lé Allah Taala ureueng nyan keu A, maka nyang mudah adalah jalur nyang mengarah keu A. Meunyoe neupeugét keu B, jalur nyang mengarah keu B. Taneuk teupeue lé tanyoe kiban kada-kadar nyang di sinan, han tamaklum, takalon teuk asbab. Meunan? Laén kada-kadar, laén hidayah nyan. Kada-kadar teuntée jiduek bak saboh, yaitu bak mungkin. Han jeuet jiduek kada-kadar bak wajéb ngon mustahil. Karena kada-kadar itu adalah kudrah Allah Taala. Meunyoe meunan, bak barang wajéb dan barang mustahil hana kada-kadar. Pakon keu jeuet hana kada-kadar? Karena di sinan adalah hana taksir jih teuh. Kiban neupeugét lé Allah Taala beunda nyan, kiban neupeujroh lé Allah Taala beunda nyan. Hai tateupeue lé geutanyoe, takalon deuh, takalon teuh deuh. Meunyoe deuh jih kira-kira neuikat deungon asbab mengarah keupada jroh, sama dengan barô ék tacok keusimpulan neupeugét jih keu jroh. Meunyoe teuh lahé jih mengarah keupada hana jroh, tacok keusimpulan kada-kadar adalah keu hana jroh. Baik kada-kadar nyang jroh, baik hana jroh, nyang kira-kira jih peujeuet khairihi wa syarrihi minallah. Khairihi wa syarrihi minallah itu adalah syariat. Adalah peujeuet sesuatu itu hakikat. Peugét itu hakikat. Huköm lheueh peugét itu syariat. Nah, putôh takue leumo watée geusiek itu Allah putôh. Maté leumo keurôi bak idong, Allah maté. Huköm. Baik na huköm sapeue pilée niko. Toh tapajoh. Mandua boh pajoh yue niko. Bahkan leubeh gét tapajoh nyang maté, karena nyang ka langsung droe keu Tuhan niko. Ya. Tetapi troh di syariat. Ban troh syariat pakri, "Harrama alaikumul maitata wad," ya ka meuhan jeuet. Ya, nyan ka huköm dalam syariat. Keujadian peumaté leumo ngon peuputôh takue bandua buet Allah. Man pakon keu jeuet hareuem pajoh bangke, kon kareuna buet Tuhan, kareuna huköm nyang troh adalah aleuh teujadi buet. Jadi, pat idong gurée tafsiran geutanyoe atau kekuasaan geutanyoe tentang masalah nyang bukan nyang kadar-kadar tersebut dinamakan dengan hidayah. Nyang kheun hidayah itu takwa, hidayah Allah. Jadi, ureueng nyan membawa kepada takwa, berarti ureueng nyan kana hidayah Allah. Kada-kadar adalah itu hidayah. Meunyoe keubeutulan adalah nyang neukada-kadar nyan adalah khairi. Meunyoe neukada-kadar lé Allah Taala nyang kon khairi, kon hidayah geukheun. Karena taufik dan hidayah itu meuikat. Ngon peue meuikat? Saboh keukuatan nyang neupeugét lé Allah Taala bak sidroe ureueng, neubri keukuatan nyan keu ureueng nyan, ngon keukuatan nyan jituri salah-salah serta ék peujiôh, ngon barang keukuatan nyan jituri beutôi-beutôi serta ék peubuet. Itu makna hidayah dan taufik. Hidayah di secara permulaan, bak udép tu, dan hidayah wasilah takwa. Takwa, na takwa phon dan takwa keudua. Bak masa udép tu dan masa maté tu, ha? Ya. Jadi, akibat takwa masa lahé tu, yaitu peubuet nyang disuruh lé Allah. Ya. Ya. Karena Allah Taala neubri, neujaga manusia, neupeugét tahap manusia sesuai ngon manusia. Yoh putéh gasien, watée tuha kaya. Meunyoe yoh putéh gasien, watée tuha kaya, yoh putéh gét, watée tuha hana gét, kon mustahil niko. Pane mustahil saban niko. Yoh putéh memang kira-kira gasien. Yoh putéh kira-kira jahé. Oh, kaya, watée tuha ka kaya. Watée tuha ka beutôi. Saban. Kada-kadar Allah Taala kon final. Bisa jadi final, bisa jadi dikah bak uroe nyoe, nyoe kada-kadar, singoh nyoe kada-kadar, singoh nyoe kada-kadar. Sama dengan hana saah nyang pré daripada neujaga lé Allah Taala. Saboh saah nyang pré neujaga na, hana. Kon lheueh peugah kada-kadar droe keu seunang mantong. Lheueh peugah seunang sama dengan Allah Taala leupah tangai hom dan meujeuet-jeuet keudroe. Nah, jeuet ni. Nyang keubunoe nyang keunan ammah bunoe keunan. Ha, tadbir ammah bunoe, nyang keu jih nyoe. Ha. Ha, kon meusti nyan mantong, singoh, enteuk, sateuk, sama dengan jih keunong lagèe. Jadi, meunyoe meunan Allah Taala neupeugah, "Inna kulla syai'in khalaqnahu biqadar." Dan yang kedua, firman Allah Taala, "Dzalikumullahu rabbukum, la ilaha illa huwa, khaliq kulli syai'in fa'buduhu." Dzalikumullahu rabbukum. Nyan atra-atra nyan mandum nyang ka lheueh deuh takalon, itu kon dzalikumullahu, nyan mandum nyan, nyan Tuhan teuh. Dzalikumullahu rabbukum. Nyan mandum-mandum atra nyan itu nyang woe keu gata, Allahu rabbukum. Bandum atra nyan nyang kana, nyang ka jeuet, nyang ka gadôh, nyang ka mantong udeb dan memang nyang ka beucurak ragam, itulah Allahu rabbukum, yang mengatur itu siapa? Allah Taala. La ilaha illahu, sama dengan ma'bud bil haq nyang kon Allah Taala bandum hana, dan kemudian Allah Taala itu nyang khaliq kulli syai'in, karenanya adalah yang pertama Allahu rabbukum, yang kedua la ilaha illahu, yang keulhèe kullu syai'in adalah huwa khaliqun, maka karenanya layak sekali fa'buduhu. Jadi, keu jalan harus tapeurhambakan diri kepada Allah Taala karena pakon? Allahu rabbukum. Dan pakon tapeurhambakan diri kepada Allah karena la ilaha illahu. Pakon payah terima kasih kepada Allah Taala karena Allah Taala yang khaliqu kulli syai'in, termasuk kamu. Jadi, dengan sendiri jih hana lepas manusia daripada untuk berubudiyah dan memperhambakan diri kepada Allah. Dan kemudian yang terakhir, qala jalla wa azza, "Lahu mulkus samawati wal ard." Namun segala sesuatu adalah nyang na di dalam alam, semuanya adalah merupakan milik bagi Allah Taala. Akan apabila merupakan milik bagi Allah Taala, hana meusapeue pih nyang kira-kira droe Allah nangko. Hana meusapeue pih nyang droe Allah nangko. Nyan bak kaya nyan Tuhan. Nyan Nabi Isa nyan aneuk Tuhan. Bandum kon. Pakon cit peue atra nyang na lam donya itu adalah mandum-mandum jih milkus samawati, Allah nyang memiliki segala langit dan bumi. Bandum milék Allah Taala. Meunyoe milék sama dengan kon aneuk nangko. Teuntèe keumbali lagèe geutanyoe bak watèe na miet jameun. Sidroe ureueng geumeukawen ngon na miet. Kon kawen, na miet droe, eunteuk anak, eunteuk na aneuk. Na miet peue aneuk nyan ko? Aneuk nangko. Na miet, na. Alèh nyan geumeugundék ngon na miet. Eunteuk na aneuk, hana sama ngon mai. Meunyoe sama ngon mai, sama dengan na miet. Ada kala mukatab, ada kala, ada kala. Tapi aneuk adalah karék. Itu kon peunoh. Jadi dengan karena nyan, hana layak nyang bawa bak Nabi Allah Isa itu anak. Karena droe Isa sendiri menyatakan, "Inni abdu." "Inni Abdullah ataniyal kitab." Ka meunan peugah, "Lôn hamba." Buka, adat manusia. Treun bak hamba ngon peugah ayah, soe lakèe lé jiwa manusia niko. Bèk lé nyan ayah, apa cut teuh soe ayah lôn peugah kan. Teuma ka rayeuk keu nyan nangko. Teuma na lôn rayeuk, duek rayeuk Tuhan, peugah geupeugah, "Ini adalah ibnullah," peugah keudroe laju nangko, nyak teukeujot ureueng makon. Tapi Nabi Isa dah menyatakan, "Inni abdu, saya ini adalah budak Tuhan." Meunyoe neuk peugah rayeuk droe kan peugah, "Ini adalah kaminan ibnullah." Tapi menunjukkan adalah kon. Yang kedua, pakon hana kheun ibnu? Karena nyang buat yang pertama rasul. Dan yang kedua, peue nyang teubiet dalam babah Nabiullah Isa alaihi salatu wassalam itu wahyu. Cuman alasan ureueng kheun aneuk, na nangko. Karena Nabiullah Isa itu kan neuyue jak malaikat, neuyue jak peugah Sayyidah Maryam akan hamil kan. Tajak bak Maryam, dia peugah, "Lôn akan lôn bri aneuk keu jih deungon tanpa na ayah." Geujak malaikat ruh, bak ujong Quran, "Fanafakha fi jaibiha fahamalatha." Ka meunan ke? Bahasa geutanyoe Aceh, keu geujak pruh siga-siga nangko. Jak pruh siga-siga nangko. Akibat neupruh bak tuboh Nabi, bak Sayyidah Maryam, maka hamil nangko. Mai ngon pruh, hamil nangko. Ya. Nyang taneuk cok keusimpulan, bèk tiak pike adalah nyang tukang pruh nyang phon meunyoe kon aneuk malaikat, aneuk Tuhan. Karena jak pruh nyan malaikat dan nyang jak pruh nyan neuyue lé Allah nangko. Pakén maju nanggroe, pakén beutôi agama nanggroe. Jinoe aneuk leumo unggul nyang jak lé menteri hewan keudeh u pusat jak cok bibit leumo Bali nangko. Antai puwoe keunoe u Pidie keunoe, antai suntik 6 buleuen lahé aneuk, sipo aneuk nangko. Aneuk menteri po aneuk leumo nangko. Meunyoe tapeugah Pak Menteri sigam droe 6 buleuen ka lahé nangko. Ma pakon, karena droe tukang suntik. Eh, nyang meunan nangko. Meureueng jeuet jih, ya Allah, ka leubeh banyak jeuet nangko. Itu begitulah bodoh nangko. Ya, kajian nangko ka. Ya, kajian ka ada saboh nangko. Iban? Ahad nafi ajza, wahid nafi misal. Jeuet cit. Saban nyang makna nyang ka meuneuka-neuka nyoe. Peue na halau nyoe ka jeuet tapeuhabéh. Peue na? Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Nah, kiban meutuléh nan, Allah nyang peujeuet gata. Artinya nyang keudua, Allah nyang peujeuet buet. Peujeuet buet ngon buet nyang ka jeuet na saban nyan. Peujeuet buet ngon buet nyang ka jeuet na saban. Nyoe nan Allah Taala peue atra nyang meuceukat ngon Tuhan nyoe. Peujeuet buet, peujeuet geutanyoe, peujeuet geutanyoe Tuhan. Peujeuet buet geutanyoe Tuhan. Geutanyoe nyang ka jeuet kon Tuhan. Ka hong tu? Ya. Jadi sama dengan di geutanyoe nyang teuingat tu, Tuhan peujeuet buet, geutanyoe nyang ka jeuet Tuhan kan. Nyoe aneh nangko. Nyang ka teuntèe na Allah Taala peujeuet buet, bak buet nyang ka jeuet kon Tuhan nangko. Jadi pakon cuma na meusapat Tuhan nyang bak kaya. Meusapat Tuhan ngon sidroe ureueng nangko. Karena Tuhan peujeuet ureueng nyan, maka sajan tuboh ureueng nyan na Tuhan. Jadi ka salah ngon Quran nangko. Allah peujeuet buet, bak buet nyang ka jeuet kon Tuhan. Ka paham wahdatil wujud kan bak nyang kana na Tuhan ke? Bak nyang kana barang na Tuhan di sinan, ittihad dan hulul. Padahai Quran ka bicara meunan ke? Artinya bak ayat lain, di mana ada sesuatu, di situ ada Allah. Lagèe nyan cit. Pat nyang na, peue atra nyang na, na Tuhan. Kon pat nyang na, peue atra nyang na, Tuhan nyang kana sajan nyan ke. Nyang uroe nyoe ka udép aneuk leumo sineuk, na Tuhan, peue atra na Tuhan? Na Tuhan tukang peuudép, kon bak aneuk leumo ka meusapat Tuhan nyan. Jadi salah-salah analisa BBO sagai diubah lé ureueng ubah asai. Sehingga jeuet keu saboh aliran teupaham teuh nyoe nangko. Nyoe nangko. Pakon? Karena nyang pat Allah peujeuet meunurot. Maka jadilah jeuet keu, peue na aneuk leumo ka Musa Samiri jeuet keu Tuhan ka? Ka habéh sana ka? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma nadhim ahwalana wa hassin af'alana wa khallisna min alamil faqri wa zulli wa'simna minal bala'i wal waba'i wa min syururil a'da'i wasyayatin wan nafsil ammarati bisu'i ya rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna du'aana innaka antas sami'ul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، يا رب صل عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.